Tuni-in ah i Bible study ding pen Sawltak lian 25 hi-in ah, tawmkhat a dan khat leh tai kawikawi ni mate. In Lai Siangtho i puak leh simkhawm dih ni, tuni a pen tam lo ahi te vekin ah mate. Tua khit tak ciangin ah i phawk bangbang mate, i khup nai zaw in ah, i dot nai zaw nei nei mate. Sawltak lian 25 i mu tek hia? Simna le kha nih thum. Tua gam a uk dingin Festus hong tun zawh ni thum ciangin Caesarea khua panin Jerusalem khua ah a va zin hi. Tua lai panin siampi liante le Jew upate in Paul a mawhsakna thu uh ama kiangah na gen uh hi. Amaute in lamkalah Paul that lum nuam uh ahih manin Jerusalem khua ah Paul a paisak nadingin Festus kiangah nakpi takin a thum uh hi. Festus in Caesarea khua ah Paul kikhum a, kei zong ciah kik baih ding ka hih manin Paul in khialna khat peuhpeuh gamta kha ahih leh zong amah khialna thu a gen dingin na makaite un kei hong zui uh hen, ci-in a dawng hi. Tua lai-ah Festus ni giat ni 10 bang a tam khit ciangin Caesarea khua ah a ciah hi. A zing ciangin thukhen tokhom tungah tu a, ama mai-ah Paul a kipaipih nadingin thu a pia hi. Paul hong kipaipih ciangin Jerusalem khua panin a hong pai Jew mite in amah umcih a, thulian pipi tawh Paul a mawhsakna uh tampi gen uh a, ahi zongin mawhsaknate uh man hi ci-in a latel theih uh bangmah om lo hi. Paul in Jew mite thukham ahi a, Rome gam uk kumpipa tungah ahi zongin ka khialna bangmah om het lo hi, ci-in a kisut hi. Jew mite pahtak ding ut ahih manin Festus in Paul kiangah, Jerusalem khua ah va pai in, keima mai-ah hih thute tawh kisai-in thusinna hong kinei leh na ut hiam, ci-in a dot ciangin Paul in keima thu hong kisit nading munin a kilawmna gam uk kumpipa thukhenna mai-ah ka va ding ding hi. Nang mahmah in zong teltakin na theih ding bangmahin Jew mite tungah bangmah siatna ka bawl kei hi. Thukham palsatna sihna thuak nading thu khat peuhpeuh a gamta hi leng suahtak nading thu ka gen het kei ding hi. Hih amaute hong mawhzonnate a man lo ahih leh zong kuamah in amaute khut sungah hong ap zo lo ding uh hi. Gam uk kumpipa tungah a zukhan khin hi, ci-in a dawng hi. Tua ahih ciangin Festus in gam uk kumpipa tungah a zukhan khin na hih manin ama kiangah na pai ding hi, a ci hi. Festus in Agrippa kiangah Paul thu gen. Tua zawh tawlkhat khit ciangin gam uk kumpipa khutnuai mahah a uksawn Agrippa le a sanggamnu Bernice a hong tung thak Festus kiangah a hawh dingin Caesarea khua-ah a hong pai uh hi. Tawlkhat a tam khit uh ciangin Festus in tua kumpipa kiangah Paul thu gen a, Felix in thong sungah a nusiat mi khat hih lai-ah a om hi. Jerusalem khua-ah ka va pai ciangin Jew siampi liante le upate in ka khen nading hong ngen uh hi. Ahi zongin ken ka dawnna ah mi khat peuhpeuh in mawhsakna a thuak ciangin mawhsakna a thuakpa le a mawhsakte maitang kimu-in thu kisel a, mawhsakna a thuakpa in amah a kiphel theih nading thugenna hun a ngah matengin mawhsak thukhenna piak ding pen Rome ngeina hi lo hi, ka ci hi. Ka cih mah bangin hih lai-ah amaute a hong tun uh a zing ciangin thukhenna tokhom tungah tupahin a mipa hong paipih nadingun thu ka pia hi. Sorry. Amau a langte hong ding uh a, a mawhna a lianpipi hong gen ding uh hi, ci-in ka up leh tua bang hi loin hi. Amau thu kituhna pen amau biakna thu le a si khinsa hi napi-in Paul in hing hi a cih Jesu thu peuh hi lel hi. Hih bang thu ka kankhiatna ding zia thei lo ka hih manin Paul kiangah hih thute tawh kisai-in thu kisit dingin Jerusalem ah va pai lecin na ut hiam, ci-in ka dot leh amah ut lo hi. Amah in a zukhakna thong mahah kikoih lai-in gam-uk kumpipa in ama thu a khensak nading a ngen hi. Tua ahih manin gam-uk kumpipa kiangah ka puakkhiat theih mateng thong sungah a khum nadingun thu ka pia hi, a ci hi. Tua ciangin Agrippa in Festa kiangah, kei mahmah in hih mipa thugen za nuam ing, a cih ciangin, zing ciangin na za ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ahih manin a zing ciangin a thupi takin lianbawl mahmahna tawh Agrippa le Bernice hong pai uh a, galkap mangte le khuasung uliante tawh kikopin inn lianpi sungah a hong lut uh hi. Tua ciangin Festa in Paul hong kitumpih nadingin thu a pia hi. Tua ciangin Festa in, Kumpi Agrippa le hih lai-a om mi khempeuh aw, Jerusalem khua-ah hitaleh Jew mi khempeuh in kei tungah amah mawhsakna thu hong gen uh hih mipa na mu uh hi. Hih mipa hinkhawi ding kilawm lo hi, ci-in amaute awnggawp uh hi. Ahi zongin sihna thuak nadingin ama gamtatkhialhna bangmah ka mu het kei hi. Amah mah in gam-uk kumpipa tungah a zukhan khin ahih manin kumpipa kiangah puak dingin ka ngaihsutsa ahi hi. Ahi zongin kumpipa tungah bangteng taktak gelh ding cih ka thei kei hi. Tua ahih manin ama thu a kikan khit ciangin ka gelh ding thu ka theih nadingin note mai-ah a diakdiakin kumpipa Agrippa mai-ah amah kong paipih hi. Bang hang hiam cihleh ama mawhna hih bangteng hi ci-in gentelna om lopi-in thongkia mi khat kumpipa kiangah ka puak ding a thu kicing ka sa zo kei hi, a ci hi. Minute 9 sawt e. Khai leh, tua i simna sungah bang i phawk thak ahih kei leh bang i ngaihsut a om a leh, Paul thongkia i om, Paul thong sungah om hi phot ei. Mate a setting, a mun, a thu dan. Paul thongkia. Ina hih tengah Festa i cih pen a gamukpa mate in 24na a tawpna i tak ciangin ah neu 27na. Ahi zongin tua zawh kum nih hong bei ciangin Felix gamukpa in mun mate hih Festa in hong la. Felix sepna pen Porsia Festa in hong laih hi. Felix in Jew mite pahtak ding ut ahih manin thong sungah Paul a omsak suak hi. Ina Paul i nuntakna i et tak ciangin ah amau i Jew mite, Judah mite biakna nak kin mahmah, nak hanciam mahmah zong tua tawh a kisai lo, tua tawh kisai lo upna dangte bang a zadah mahmah mi pai ve maw? Tua ciangin Khristiante thu um mite a bawlsia a pai Sawltak lian 9 mate. In tua takah Damaska lampi ah suahtakna, Kha Siangtho kappaihna tawh mate pianthakna ngah ci pak ni. Tua i tak ciangin ei bang hi lehang i minam a ding ahih kei leh i biakna dingin ah i muan mahmah khat hi peuhmah mate. Gamaliel kiangah sangkah mate, tua laitaka pilna siam, law lamah mate pilna sang penpen ci nei maw, siam penpen kiangah sangkah. A tuate a khekto ding ahi zongah mate, i minam a ding ahi zong, i biakna dingah i muan mahmah pa mate, tua bang lehtai mawk leh bang i ci tam? Nidanga thupi a sak mahmah teng, tua tawh kituak lo peuhmah bang bawlsia kei a, thongkhia kei a, that kei a, Stephen a kithahna kiden a zong teti a tangvalno pa gei ding hi cih mah amah hi a mate. Ahi hang tua langpan mahmah lamah amah hong lehpan kik tak ciang, ahi a ten bang a ci tam? Hih pa peuhmah bel ci. A thugen um ni, ngai ni cih lamsang bel tam lo dei ve maw? Tua hi tak cianga Sawltak lian 9 neu 21 ah hong piangthak ci nei maw? Persecutor, bawlsia ding, a bawlsia pa pana evangelist mate, evangelist hong suak maw? Tua hong suah tak cianga, nena ci a nung a background a Jew mite na bawlsiat ding, ahih kei leh mat ding, thah ding pen a na tum pah ci ne. Ama i nuntakna tua dan. Hi na, Sawltak i et tak ciangin ah, a lian 13, 12 hua lam ciah teng pen Peter i cih zawk mate. Hi na, a menta dan, a thu dan ahi deuh. Hi na, Sawltak lian 2 ah Pentecost ni ah Kha Siangtho hong kibua, pawlpi hong piang mate, thu um mi hong piang, tua pana hong hi to ci ni na. A lian 10 tak ciangah Gentile mite zong Kha Siangtho hong tang mate. Tua ciangin ah, a lian 19 tak ciangah zong Kha Siangtho a na za nai vet lo, thuciam lui dan mah a na nungta lai ten zong mate Kha Siangtho hong ngah ci nei mah. Tua dan a ngom to in ah, a hua lam teng hong hi to. Paul missionary khualzinna hong nei in ah, thum vei hong zin ahi ve maw? Asia Minor teng, Europe gam teng ahi zong mate, amau i sin. Thum vei hong zin ta ciang ah, nung a lian 21na sin ta ciang tua thum vei sakhan tengna Jerusalem hong ciah kik. Jerusalem hong ciah kik tak ciangah bang kisiansuah kul e maw? In, Gentile gam a va si kha peuhpeuh a ciah kik ciangah kisiansuah. Maw, lo thei lo, kisiansuah kei le bel i thu upna palsat, i thu zui lo, i ngeina palsat bang. Tua tak ciang amah zong kisiansuah kul. 21, a neu, a lian 21na sim nunga i et mate tua takah a na kisiansuah ding mi li zong om khin ci ve maw? Nazareth rite mate, tua vow. In tuate pawl inla ci, upate mate, Jerusalem a upate na pawl inla, na zong va kisiansuah in, a bei teng sik in mate. Ci-in tua takah Jew-te i ngeina le thukhamte palsat lo lua hi a cihna a lah nadingah amah zong a up luat man hi tuan lo e maw? Ci danah va pai va kisiansuah ci ne, tua teng man. Ahi hangah tua teng man napi in ah, bang a hua, Efesa khua ah bia, nunga sia kaka min hong gen mate, a kimawhsakna nam thum. In ah, law zui lo mate, sectarianism, i law palsat hi maw. Tua ciangah against the temple, sacrilege maw, i biakinn mate, i temple ninsak hi mate. Tua ciang against Caesar, Caesar zong langpan hi. Caesar lo kumpi dang om kei cih mate. Tua teng tawh na khat a i tak ciangin ah, 21 a neu 28 ah, Israel mite aw, hong huh un, mun khempeuh ah thu hilh kawikawi in, Moses thukham le hih biakinn langpangin mi khempeuh kiangah Israel mite a hong gensiapa ahi hi. Tu-in Gentile mite nangawn biakinn sungah hong paipih in, hih biakinn siangtho a ninsak hi, ci-in a awng uh hi. Hih bang a cih theihna thu pen khua sungah Paul le Efesa khuami Trofimas a kikhawlmu a, Paul in biakinn sungah tua mipa a lutpih a sakha uh ahi hi. Mate, tua teng hin a mawhsakna hi. Felix in a lian 24na, Felix in zong thu a khen ding hanga a mawhna mu lo, ahi hanga a maisak ding, a lot ding pen Judah mite mate, uliante i maipha a muh loh ding lau zel ahih cianga khah ngam lo mate. Pilat din munah a om mah uh suak ve maw? Tua hi tak cianga hih tengah Festa i hong luahsuk pen zong Felix i nasep a zawh loh teng, a nawngkai teng aman hong luah kha e maw? A nainganzi uh ah zong Rome le Jew mite hi lai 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 mate. Tua teng daihna om theih nading, Hih Paul khah lian le tua pen suksia zaw ding. Ai ta cia khah ngam lo. Mawhna mu kei ta le khah ngam lo ci nei maw? Tua dinmun ah om. Tua tak ciang tengah Festa in ah tua amah kimawhsakna pen Jerusalem ah pai kik in ah, a zu khan in Jerusalem ah a pai kik a, a na khat thu a kisit ding pen na ut hiam ci a dot in ah, Paul in bang ci le ut lo. Bang hang ai tam? I simsukna bang hang a ut lo ai tam? Hih Festa tokhom tutna hong luah a kipan uliante va paipai va maw? Paul pen va ngen pah. Ai ta ci pa pen a tui cung zong om nai lo ai tak ciangah ei deih va ngen in va na khat gawp le hang, va tui thu gawp le hang, ai kei pressure va pe gawp le hang hong mang kha ding hi. Mate. Cih tawh a masa penpen a va pai uh. Ahi hangin ah Festa in ah na na mang sam lo ci nei maw? Tua ci bang hangin ah Paul ut lo hiam? Neu 20na, hih bang thu ka kankhiat theih nading zia thei lo ka hih manin Paul kiangah hih thute tawh kisai-in thusit dingin Jerusalem ah va pai lecin na ut hiam? Ci-in ka dot leh amah ut lo hi. Bang hang? Bang hang ut lo ai tam? A neu 2na en to nei leh. Tua lai panin siampi liante le Jew upate in Paul a mawhsakna thu ama kiangah na gen uh hi. Amaute lamkal ah Paul thatlum nuam uh ahih manin Jerusalem khua Paul a paisak nadingin Festa kiangah nakpi takin a thum uh hi. Maw? Lai ciangah tuma lamah a lian bangzah na lian hiam thei khang mate. Paul ka thah masiau an ka na kei deuh tui ka dawn kei deuh cia kiciam mang om ai maw? Lai tak ciangah Pasian in ah kem in ah mate. Tua pen ong mial lo ci nei maw? In tun hih tengah zong Jerusalem ah pai ding a ngen sim zezen in hih lamkal ah ambush ding. That ding. Hih mipa Damaska lampi a piangthak pa si photphot leh vai veng ding hi a ci uh ei ve. Tawpna maw? Ina Rome tena zong a mawhsak theih nading uh a mate Caesar langpan hi cia mawhsakna gen uh mate. Tua ciangin ah i biakinn siang ninsak hi cihna gen uh. Ahi zong Paul in tuate bangmah khialhna ka nei kei hi cihna na gen mate. Tua tak ciang amah Rome citizen mate, ahi tak cianga Rome gam ukpa kiangah ka thu hong kikhen ding mate, thusitna hong kinei ding a mun hoih pen tua tak hi, Jerusalem hi kei hi ci maw. Tua tak ciangin ah hih teng panin ah 26 ah Agrippa mai-ah Paul kiphelna mate thusitna hong hi ta 26 ah. 27na Caesarea panin ah Rome a zuat kikna, tembaw tung khua tuahsiatna hong hi to mate. Ciang Rome a tun tak cianga bang thu om hiam cih leh mailam a lawmte a ding lepsak pak ni na. A lian 28na en le hang. 16na, Rome khua ka tun uh ciangin Paul pen ama ut utna ah a om theih nading thu kipia a, a taikhak loh nadingin galkap khat bek kicingsak hi. Galkap tampi in cing ve lo, khat bek kicingsak. Ut utna ah pai thei mate. A tun zawh ni thum khit ciangin Paul in Jew makaite sam a, amaute hong kikhop ciangin amah in, ute naute aw, i mipihte tung ahi a, i pu i pate ngeina tawh kisai-in ahi zongin khialhna bangmah nei lo napi-in Jerusalem khua ah hong kimanin thongah hong kikoih a, Rome kumpite khut sungah hong ki-ap hi. Kei thu hong sit uh ciangin sihna ka thuak nading thu bangmah om lo ahih manin hong khahkhia nuam uh hi. Ahi zongin kei hong kikhah ding thu ah i Jew mipihte a lungkim loh uh ciangin i mipihte tungah mawhsak nading thu bangmah ka neih loh hangin gam uk kumpipa Caesar tungah a zu ka khan loh hong phamawh hi. Israel mite in a lamet uh mipa hangin sikkhau khihna thuakin thongkia mi ka suak hi. Hihte khempeuh note kiangah hong gen nuam ka hih manin a hong samsak ka hi hi, ci. In Rome a tun tak cianga thu zong kisit lo, thong zong kia lo, sawt a kamsak, ama sap inn ah kum 2 bang om hithiat mate. Cih dan hi in ah, Jerusalem ah a pai ding pen amah Rome citizen khat, Rome gam mi zong ahih tak cianga Rome ukte kumpipa mai-ah thu kisit ding pen amah tua takah a pilna, ahih kei leh Kha Siangtho in a ompihna ci nei maw? In Jerusalem ah pai lo ding, bang hangin a Rome pai ding. A ciangin ah hih tengah khat ah i et dingin ah a neu 12na, gam uk kumpipa tungah a zu khan khin ka hih manin ama kiangah ka pai ding hi, a ci hi. Hih tengah pen Paul in ah Pasian hopihna, Pasian gen thu pen tangtung ding cih a up mahmahna zong kilang maw? In a lian 23 a neu 11na sim leng Topa in ah bang na ci hiam cih leh, a lian 23 a neu 11na, tua zanin Paul kiangah Topa hong dinga, hangtakin om in, hih Jerusalem khua sungah keima thu genin teci na pan mah bangin Rome khuapi ah zong keima thu genin teci na pang ding hi, a ci hi. Pasian in ama i sisian pen a na koih diudeusa kimu e maw? In thongkiatna biakinn sungah kiman Jerusalem ah, tua pan Caesarea kipuak, Caesarea pana Rome ah, mate, a tuntunna Pasian a dia teci pang ahihna, mate, tua pen kimu hi. Hih tengah Agrippa i cih bel Herod the Great i a tupa ci mah. In tua lo ama i pa pen Herod Antipas in James te a that, sawltak James a that, a ciangin Peter te a man thong a khia pa maw? In tua ciang Herod the Great bel Jesu hun lai-a naupangte a that pen maw? In tua ciangin ah Herod Claudius ci maw? Tua khat pen bel Tuiphum Johan a that. Ina Herod bel tam peuhmah ding Lai Siangtho maw? Ahi a amau a khangkhang a dawldawl a om suk ci bang ni na. In tua hi in hih tengah Paul i nuntakna i et tak ciangin ah zu ngeina le zu biakna khauh taka ding. Ahi a kikhel tak ciangin ah khel cih taka kikhel. Bangzah ta na hihte heh ta leh, bangzah ta hihte langpang ta leh, a uk pen tel sinsen a dinpih, thongkiatna kiatpih, mate. In mawhna hanga si ding leh zong kiphel nading bangmah gen kei ning. Ahi hang bangmah mawhna om lopi a ka sih ding pen hi sa lo a ci ve maw? Tua hi na. Tuni na eite nuntakna i sin dingin ah bang om hiam cih leh, Paul banga, mate, i cih tak tinten ding, ahih kei leh kikhel khit tak ciang kikhel cih taka kikhel tinten ding, mate. I nunglam tawlkhat khit tak cianga a ngei bang zel ci dan om lo a, mate. In Paul biakna, mate, thu um mite a bawlsiapa pen evangelist hong suah khit ciangin ah a nunung lama nuntakna pen thongkiat mah le hen bek hi lel ta e maw? Thong sungah om. Missionary kum thum, missionary thum vei va zin, pianthak khit ciang, mate. Tua khit ciang dangte mawhsakna, mawhsakna, mate, langpanna, a Jew mite i, a mipihte i langpanna, tate Gentile mite i langpanna, mate, Efesa, Philippi ah. In hih a Jew mite langpanna, mate, bang pen na sa mahmah in ah a Jew mite a itzia pen koi ah kilang hiam cih leh, Roma lian 9 neu 1 panin ah 3na ciang sim le hang. Bangzah ta na a mipihte a kisik ding a ut zen hiam? Bangzah ta mipihte na Messiah a ngakngak uh pen a theih ding uh, a tel ding uh, a up ding uh, bangzah ta lunggulh hiam cih leh, Roma lian 9 neu 1 pan 3 en le hang. Kei Khrist tawh kipawl ka hih manin zuau thu ka gen thei kei hi. Kha Siangtho lamlahna tawh ka lungsim kitheihna ah zuau gen het loin a mantakin ka gen thu in, leitung si le sa ah ka mipihte a dingin nakpi takin dahin ka lunggimna a khang hi. Hi thei ding hileh amaute hoih nadingin keimah in Pasian samsiatna thuakin Khrist tawh kikhen nading ciang dong nangawnin amaute ka huh nuam hi. Ci zeizai in Moses le amah bel a mipihte a it dan uh mate nasia mahmah sa. Tua ciangin ah hih a thongkiatna teng hong ven tak ciangin ah Rome khua bang ci hiam cih leh, a lian 28 a tawpna lamah en le hang. Thu hong gen tak ciangin ah hih Festas in ah amau thu kituhna pen tham kei lua. A si khinsa ci uh. Jesu pen Paul in hing kik ci. Si ci o, si ci le si o, si o ti zel ci dang. Tua hi lel tak ci e maw. Tua si khinsa hing kik cih pen thuneu mahmah tawh kibat hang tua pen thulian mahmah hi mate. Jew-te tawh kibat lohna. Tua kituh kei mawk leng bang kilamdan nam lopi mate leuleu a maw. Jesu a zu ta ding a si hi, a zu lo ta ding a hong hing kik hi, ci ziau hong hi thei lo e mate. Tua hi na, tua takah aman a lian 28 ah Jew upate kaih tak ciangin ah na sim le uh cin tua takah aman 23na pan sim le hang. Tua ahih manin Paul tawh a kimuh nading uh a ni khat le seh uh a, tua a kiziam ni uh Paul a zin tunna ah Jew mite tampi tak a kikhawm uh hi. Paul in zingsang a kipan nitak dongin amaute tungah Pasian ukna thu gentel a, Jesu thu man hi ci-in a up theih nadingun Moses thukham le kamsangte laigelhte siksanin a gen hi. Thudang siksan hi lo, Moses thukham le kamsangte thugen mah siksan a, a up theih nading, a tel theih nading a gen hi ci. 24na, pawlkhatte in Paul thugente um uh a, pawlkhat in ah, ahi zongin pawlkhat in um lo uh hi. Tua ciangin Paul in Kha Siangtho in kamsang Isaiah tungtawnin na pu na pate uh tungah a thugen man mahmah hi. Tua genna piah pai inla hih mite tungah hih bangin va gen in, thu na ngaihsut, thu na ngaihngaih uh hangin na tel kei ding uh a, na et hangun na mu kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh hih mite lungsim mawk a, a bil uh humcip uh a, mit sicip uh hi. Tua bang hi kei le uh a mit un khua mu ding a, a bil un khua za ding a, a lungsim un thu mu thei ding uh hi. In tua dan a kitukalh, mi phuai nih a um tawh um lo tawh om tak ciangin ah, a lian 28 ah, a neu 28 ah Paul in bang ci. Tua ciangin Paul in tua ahih leh tu-in Gentile mite tungah Pasian hotkhiatna thu kigen ta ding hi. Amaute in um ding uh hi. Hih thu hoihtakin thei un ci-in a thugenna a khum hi. A masa in kuate tungah? Jew mite lungdamna thu pen maw. Jew mite kiangah hong kigen hi tuan lo e. Jew mite tungah kigen gen, kigen gen. San loh cih takah san loh, nial cih takah nial, nial ta ciah tuam, hun tai no a ding ah. Tun Gentile mite kiangah gen le hang. Khialh nam nawn kei, mawh nam nawn kei, liang tai mate. Tua hi na, i hamphat dan ci ding maw le. I kiphawk loh hang mate. Ka it loh mite ka it mi ka ci ding. Keima mite hi lo ka cihte keima mi ka ci ding. Kei hong zong lote hong mu ding hi ci lai. A zongzongte mu kha lo mate. A bia gen a nai om mahmah phin mang vet se te pawl ahi ve tua. Paul i kisualpihpihte maw. Tua ciangah ei a zong khol lote Pasian in hong zongin hong mu hi vet se. Mate Topa in minthanna ngah ta hen. In tuni-in ah i kikup ding tua dan lo ngal ka gen vat ding thei tuan keng mate. Paul i thongkiatna, thu kisitna, Jerusalem a ciah a kilohna a hang mate, lamkal a kisuam sim nuam, tua pen Paul in na thei giugiau den ahih ciang ut nawn lo. Ciang na Rome citizen khat ahih tak ciang Rome ah mate, Rome kumpipa mai-ah a zu khan ding mate. In a hiam bangzah tan bawlsiatna thuak in, bangzah tan thongkiatna thuak tua leh mate, Jesu hangin a kolbulhna a thuakpa hi ing ci-in ah mate, a upna, a let tintennate, a cihtaknate, Pasian a dingin ah ambassador mate, a hih taktaknate tuni-in ah khatvei lungngai kik in ah, ei zong i Topa dingin ah thuak ding, a om leh thuak ngam a mate, sep ding a om leh a sem ngam mate, upna a dinpih ngam dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Ngen nei ni. Vanglian Pa Pasian, lungdam ing Topa, tuni nangma kammal tungtawnin na tate nangman kitangsap na sak bangin nangman hong hilh hong gen zaw ta in. Tun Topa, nangma phatna biakpiaknate kipan ding ka hih manun Topa, hih hun sungah nangma Kha Siangtho hong ompih in. Nangma phatna worship ah hong makaih ding lamakaite ahi zongin ah, music hong tumsak ding na tate, khangnote, khutmate, khemate, sette, vante, na khempeuh hong zangin, ko mipite mahmah zong ka lungsim uh kihong ngiat in ah, nangmah lungsim le pumpi kha tawh hong phat hong pahtawi na tate ka hih theih nading nangma Kha Siangtho nong ompih nong makaih ding lunggulh le hunte hi ciang nong gualzawhpihnate hangin lungdam ko kawm in ah, a maban om lai khempeuh le ka nuntaknate na khut kuah mun a zapin ka Gumpa Jesu min suang thu kong ngen uh, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kal khat sung tawntung hoih tak hong cing kemin, ei teng hi takah cidam lungdam taka hong nungsak ahih manin Topa tungah lungdam ko hi. Tun i tuttut zong i tawgim ta e maw taw. Tua hi leh tun i vekpi a ding to ni lai, Pasian phat ni. A mai-ah pai thei teng pai un. Pasian phat ding pen tawm lua lo hi, uang lua cih om lo hi. Maw, ut a le diang ding, ut a le khut beng ding, ut a le tu ding a tawpna ciang. Nang i Pasian tawh na ki connect theih dan hi ziau maw. Okay. You guys ready? You guys ready? Na khol, na khol, na khol, i kipat ma Topa hoih hi thum vei ci phot ni maw. One, two, three. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi. Amen. I khut beng ni. Okay, let's go. Khut beng ni ei. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Nang na hoih hi, nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Kam khempeuh panin mi khempeuhte in khang khat khit khang khat kizom toto in nang hong bia uh. Halleluiah, halleluiah, nang hong bia uh. Na hihna bang nang hong bia uh. Nang hong bia uh. Halleluiah, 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 nang hong bia uh. Na hihna bang na hoih hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Nang na hoih hi Topa, na hehpihna kip tawntung hi. Kam khempeuh panin mi khempeuhte in khang khat khit khang khat kizom toto in nang hong bia uh. Halleluiah, halleluiah, nang hong bia uh. Na hihna bang nang hong bia uh. Nang hong bia uh. Halleluiah, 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 nang hong bia uh. Na hihna bang, na hihna bang, na hihna bang na hoih hi. Amen. Topa hong itna lian hi, van pan na Tapa nong sun, mawh nei lo Jesu kei mawhna pua in si. A cing lo cingin nong bawl, a khia kei siam nong tangsak, tua kihih lo na van khuapi nong tangsak. Hong phat ning Topa, na min thupi hong phat ning, kei tang Jesu hong sihte lamdang lua hi. Mipil misiam tampi om, mihau mihoih tampi om, a cing lo kei bang nongte lungdam lua hi. Lamet bei a ka om hi, lametna thak nong guan a, suah ding nei lo suan ding nang kong neih nuam lua. Tasam a ka om nong mu, hong sanna kong sepsak a, hia itna lamdang a bei ngei lo itna. Hong phat ning Topa, na min thupi hong phat ning, kei tang Jesu hong sihte lamdang lua hi. Mipil misiam tampi om, mihau mihoih tampi om, a cing lo kei bang nongte lungdam lua hi. kha zong kha le banga na ngai a gilkial dangta nong mu ciang hi na tui-a hong pi zel. Suk lama ka om hong mu nong tuam a nong damsak man. Halleluiah, Topa na min thupi hen. Hong phat ning Topa, na min thupi hong phat ning. Kei tang Jesu hong si tel lamdang lua hi. Mipil misiam tampi om, mihau mihuai tampi om. Kei tel lungdam lua hi. Lamet bei a ka om in, lametna thak nong guan a, suan ding nei lo, suan ding nang kong neih nuam lua. Tasam a ka om nong mu, upsak tan nong sinsak a, hiai itna lamdang a meng ngei lo itna. Hong phat ning Topa, na min thupi hong phat ning. Kei tang Jesu hong si tel lamdang lua hi. Mipil misiam tampi om, mihau mihuai tampi om. A cing lo kei bang nong tel lungdam lua hi. Hong phat ning, hong phat ning Topa, na min thupi hong phat ning. Kei tang Jesu hong si tel lamdang lua hi. Mipil misiam tampi om, mihau mihuai tampi om. A cing lo kei bang nong tel lungdam lua hi. Hong phat ning, hong phat ning Topa, na min thupi hong phat ning. Kei tang Jesu hong si tel lamdang lua hi. Mipil misiam tampi om, mihau mihuai tampi om. A cing lo kei bang nong tel lungdam lua hi. I vekpi a i mitte si-in i khutte lamto in Topa itna sa khawm lai ni. Oh, hallelujah. Vangliatna tawh kidim hi. Van tokhom tungah mang hi. Pasian Tuuno, nang na siangtho hi, nang bang om lo hi. Khup khempeuhte khup ding hi, lei khempeuh in mang ding hi. Vantung mite zong phat uh hi, Pasian Tuuno kilam hi. Nang na siangtho hi, na min lian phat cim ngei hen. Tawntungin na nei pa, zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om ci thei. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Pasian itna, Pasian itna a Tapa hong sawl, hong it ding le hong damsak ding ka mawhnate maisak ding hong pai. Nungta ahih manin na puak bek kong hi. Amen. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak kei, zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om ci thei. Ama nungta ahih man ka nunna man. Naungekte zong aman hong kepsak bangzah takin lungdam huai hiam? Tua sangin zong lungdam huai zaw lai. Nungta ahih man om lo ci thu mahmah. Amen. Nungta ahih man, nungta ahih man bangbang piang ta se leh ken phamawhsak kei. Amen. Halleluiah. Mailam hunte a khut sung om ci thei. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Ni khat ni ciang sihna gun gal ah haksa pi-in ka kan ding hi. Tua hun ciangin sihna zo zo in ama kumpi ahih lam ka mu thei ding hi. Amen. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak kei, zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om ci thei. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Khatvei lai. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak kei, zong lau bek kei. Mailam hunte a khut sung om ci thei. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Amen. Lungdam ei Topa. Oh, hallelujah. Nungta na hih manin ka lung uh dam hi Topa. Oh, ko tangah si na hih manin ka lung uh dam hi Topa. Ka hoihna uh hi kei Topa. Ka hih theihna uh hi kei Topa. Ka hauhna uh zong hi kei Topa. Ka siamna uh khat zong om kei Topa. Oh, ka hoihna hi takah a ding ding, hih munah a tung ding hi leng Topa. Oh, hih ciang a tung zo lo ding hi ung Topa. Nangmah hang bek hi. worship teng mah hoih taka hong mansat man ka lungdam uh hi Topa. Aw halleluiah, Topa Pasian ah hun dangte na khut sungah kong ap uh hi. Aw na khempeuh nang tungah lungdam in Topa, Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nuam ei mate guai. Kal khat khit kal khit Topa in hong gualzawhpih, Topa min phat hang ei mate. Lai Siangtho Bible study ahi zongin ah, praise and worship ahi zongin ah, tu ciangciang Kha Siangtho hong ompihna hangin ah gualzo hang a, tun hunpi sung lut ding i hih manin ah Topa min phat hang mate. Hunpi sungah Topa in hong kep tawntung nadingin ah thungetna nei ni. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Na tate na khanuai ah nong cing a, buaina, sihna, launate kawmkal panin na biakinn siangtho nong tunsak man nakpi takin lungdam ung. Hih sungah Topa, pawlkhatte in Topa Pasian lungkhamnate Topa Pasian nangmah kiangah kong tonpih uh a, pawlkhatte in lungdamna le Topa Pasian nangmah phat dingin kong tonpih uh. Topa Pasian nangman ka pumpi uh, Topa nangman ka lungsim uh biakinn kong tun mah bangin, nangma ang sungah nuamsa in, nangma Kha Siangtho lam ah tawh nangma sungah nuam ka sak ding thupha hong piaksak ta in. Tuni-in Topa nangma kiang pan hong pai ding kammalte, nangma kiang pan a kong genkhiat ding uh lungdam kohnate, nangma kiangah kong puak ding uh Topa lungkhamnate nangman hong dawng hong za inla, tanglai na mi siangthote ngetna ban hong sang in. Ka Topa Jesu min suang kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho Late sung mah cimtak kei mawk hang mate. Ka deih penpen Lai Siangthote lakah lai, Late hi in ah, Late ka simtak ciangin ah, tampi tak kei sungah khansa ci mawk ni mate. Ka deih mahmah mun pen Late sung hi in ah, Late vive hi in ah, nunga i simna mah sim kik leng. Late nambat 100 a neu 4, tang 4-na, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Halleluiah. Topa tungah lungdam ko ding, Topa min phat ngiat ding hi hang ei tengin. Halleluiah. A phatphat zong Topa in thupha hong pia ta hen. Tuna i hunte paisuakna sumpi, donna sumpi ngen ding, Pa Mung in ah sumpi hong ngapsak hen la mate, sumpi hong donsak ding, Pa Thang Lam Tin, Pa Mang, sumpi dong teng, Pa Cin tawh, tua khit tak ciangin ah kua teng, Pa Thangpi tawh, Pa Zam Mung tawh, tuate hong donsak unla, sumpi thungetna ding pen Sia Lian Pu nang nong ngetsak mai dia mate. Tua ciangin ah paisuk ni in ah. Tua ciangin ah a huam thungen dingin ah Pa Pau hong kiging pah le maw. Tua ciang khat hong kahto kik lai ning ei. Pa Thangpi. Sumpi Topa ding khenkhiatte apna nei ni. Vanglian Pasian, tawntung Pa, na tungah ka lung uh dam hi. Na tate thupha hong pia in, sep ding bawl ding hong pia in, hihna bangkim ciat pan gualzawhpih in, Biakbuk sung tunpih bek tham loin piak kik theih nadingin hun hoih in pha nong ngahsak man na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Ka lungsimte uh, ka hunte uh nangmah kiangah kong ap uh a, nangma gam le lei adingin hong zatsak ta in. A kizat, a kizekna ah pungcingin Topa na tampi a sepsak zo hong suaksak ta in. Citpiakna anpal ahi zongin, Topa building fund ahi zongin, emergency fund ahi zongin, aw Topa ka Pasian, sehsuahte ahi kipan Topa piakkhiatna hihna bangkim ciatah nangmah in hong ciaptehsak inla, thukkikpa na hihnate nong kilatsak ding lunggulhin, Honpa Jesu khat bek min suangin kong piakkhiatte uh kong ap uh Topa ka Pasian aw. Amen. Theihna khempeuh a kicinna lawmpa Jesu nei ing. Kei a ding tu 60 then sang huai zaw hi. Kei na nang na papa huai ama bek ken ui. Damna sianna ka deih teng a sung om hi. Tua hun ciang hong hehnem hi, haksa ciang pukna hi, na van gik khempeuh hong puak in hong ci. Halleluiah, amah zang khua muk no pak hi, a tang sing sawl zongin, kei a ding tu 60 then sang huai zaw hi. Thu ngen ni. Nisim ka nuntakna hong cingkem na tungah lungdamna thu hong ko masa ung ei Topa. Tuni-in ah Topa, leitung hun sia, leitung hunte ka duh ciangin ah Topa, haksatna tampi om hi leitungah. Na tate tuni-in ah Topa nangma tungah, aw, na khephung hong zuan thei dingin ah Topa nangmah in cidamna hun khat nong ngahsak man na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Leitungah Topa ka et uh ciangin mun tuamtuamte ah Topa khuahunte sia in ah Topa tuikhangin zinlingin huihpite nungin ah Topa a om kawmkal ah Topa na tate hih bangin ah Topa nangmah tawh nuamtakin nong kizopsak theih man na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Khualzin gamvakte Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Damlo mite damna hong piaksak ta in. Nasem silbawlte Topa nangman hong kepsak ta in. Mawtaw hawlte khempeuh zong Topa nangman hong kepsak ta in. Aw leitung hun Topa a hoih lote kawmkal ah Topa leitung hunte a sia ding nangma kammal a tangtunna hi zaw a, himah taleh Topa hih hun sungah Topa kote in ka zawhzawh nadingun Topa nangmah in kote tha hong guan inla nangma Kha Siangtho in Topa hong huh ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa. Aw leitungah Topa Zogam leitang sia mahmah ahih manin Topa nangmah in ka u ka nau ka sanggamte uh Topa hong kepsak ta in. Nek ding dawn ding a nei lo mite tungah Topa nangman nek ding dawn ding piaksak ta in. Bek tham loin ah Topa Malaysia ka u ka naute uh Topa, aw hih bangin ah Topa Zomite kilapsang nading ahi zongin, a tuamtuam ka bawlnate uh ah Topa nangmah in vaksuk vaktohnate ah zong Topa hong kepsak ta in. Na khempeuh tungah Topa nangma minthan nading hong zaksak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa, hong kikhawm thei lo ka pawlpi mite uh zong ka phawk uh hi. Nangman thupha hong piaksak ta in. Thungkia mite zong Topa hong kepsak ta in. Nangmah tawh kinai semsemna, kizop semsemna ahihna hong suaksak ngiat ta in. Bek tham lo-in ah Topa Citizen vai, Topa a lunggulh mite adingin ahi zongin, ID ringkatte ahi a kipan Topa nangman hihte khempeuh Topa thupha hong piaksak ta in. Dam lo mite damna hong piaksak inla, naupaite zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Nausuakte zong Topa cidamna hong piaksak ta in. A gamla a nai a om ka u ka nau ka pawlpi memberte khempeuh Topa hong kepsak ta in. Nasepna tawh nawngkai a tuamtuamte khempeuh zong ka phawk uh hi. Topa nangmah in na hopih inla, ka ihmut hun sungte nangawn vuah Topa nangman hong hopih inla, zetna tuamtuam, Satan nasepna tuamtuamte Topa ka nawk uh ciangin Kha Siangtho in Topa nangman hong hopih inla, nangmah in hong huh ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, den ciangin ah ka zak ding uh Topa nangma kammal kihanthot nadingte zong Topa nangman sathau hong nilhsak ngiat ta in. A gen ding na tate tungah Topa nangmah in a kam a lei a mukte ah Topa Kha Siangtho in sathau hong nilhsak ta in. A za ngai mite tungah Topa nangma hopihnate hong zasak ngiat ta in. Lungdam ung, hih ciang tonpih Topa na tungah lungdamna thu ko-in Jesu min suang kia-apin thungen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Hih ciang hong tonpih Topa min phat masa hang. Hun nunung hong tun ciangin mun khat ah gal kido in mun khat ah te kial tung ding a, mun khat ah tuicing tung ding a cih pen a man hi ei. Lai Siangtho tangtung mahmah hi ei. Tua ahih manah Lai Siangtho tangtung semsem, Kha Siangtho in na semsem, mihingte ki-itna om lo semsem, kikhen semsem, nupa na leng kitawng ziahziah, unau na leng kikhen kikap mang hi ta hang. A dahhuai mahmah leitung hi ta hi. Pasian i phat kawmin tuate i phawk kha zel hiam, u le naute aw? Nungin lutlut latlat om ni ka cih mah bangin tun zong lutlut latlat. Ka innkuanpihte pawl dang a kikhawm, kei a kikhawm. Ahi zongin ah tun nading vantung gam ahi ding pen thupi hi. Lai Siangtho kisim tek, Lai Siangtho mah kibulphuh tek. Lai Siangtho bulphuh in pawl teng hong satkham ziahziah siate in, makaite in, nungzuite in zong thuman maw thuman lo cih kikan nawn lo. Mipite in thuman thutang ahi Jesu Pasian zong ding hi hang. Lai Siangtho in koici gen hiam, koi munah tua khanglan in koici gen hiam cih pen kan ding hi hang. Siate thugen peuh, siate i hong phat peuh zuizui lo ding hi hang. Tua ahih man Topa in thupha hong pia i pawlpi sungah i siate pen sia mawkmawk hi lo, lai a sim ciatciat uh kum 4 kum 5 ahi ciatciat. Tuate makaih sungah kiom in, tua na leng pen siate kihawmthawh lailai, siate kigensia lailai. Pawlpi mite in i vekpi in ah siate a ding thu ngetsak ding hi hang. Nai khat beek siate a ding thu a ngensak kua teng i om nam maw? Na ci ngei kai ve kei maw? A ngaihsunsun kai ve. I siapa a ding maw, Mosi a kim tak ciangin ah Aaron-te a nungate in huh hi ven. Ei mipite le i siate a ding, i makaite a ding bangzah ta in ah thu ngetsak a, siate aw, khatvei beek thu hong ngen un ci-in ah inn ah i sam ngei hiam? Ei a kikhawm teng zong, online pan a teng zong, i makaite pen kisimmawh ta hi. I makaite kinen nuam, kinen niam lua sa hi. Lai Siangtho mah, makaite zong Lai Siangtho gen, ei zong Lai Siangtho gen. A sinte sa, a sin lote kisiam zaw lai. Pasian thu kigen ziahziah, a ki-apte sa, a ki-ap lote kisiam zaw lai hi. Tua in bang hang, kei kong pai hun ciangin ah mun khatkhat ah kial hong tung ding a, Pasian thuman thutak pen kuaman gen nawn lo dingin ah, amau deih peuh sialcial in ah hun a cih pen tu hun hi. Tua ahih man u le naute sanggamte aw, Lai Siangtho tawh mite pilin Lai Siangtho masuanin mite hau hi. Tua nang in Lai Siangtho tawh na innkuanpihte, na zi na tate na hih zo hiam? Hih zo nawn lo, hilh zo nawn lo. Tua ahih man i Pasian kiangah thu ngen ding hi hang. I Pasian kiangah khatvei bekbek ka mawhna uh hong maisak un. Khatvei bekbek ka siate tungah ka mawhna, ka kamkhelhna uh hong maisak un ci ding hi hang. Hun kicing nuamtakin zang ding ahih mana hong ciah kha hi ngei. Topan thupha hong pia hen aw. Ina tuna, nunga pawlsim panna siapate mate, boih piak ding khawng zong om, tua khit tak ciangin ah ei sung panin muh theih nau nei cih khawng zong nungnam koh ding om in ah siapa hun pia in ah, tua ciangin ah, upaten zong thuzaksakna tawh kizom hen la. Tua ciangin ah, sermon ding siapa in ah hong hin a tawpna dongah mate, a kisam bangbang in ah a tawpna sia piang in ah ankuang ah lungdam kohna tawh ankuang sia piang in ah hong hihsak le maw, a tawpna penpen ah lungdam hang ei. Tuni hun ciangciang a tawp dong Topa Kha Siangtho in ah hong tonpih ta hen aw, lungdam hang ei. Halleluiah. Lutlut latlat a thugen mah nuam e guai. A telsiam din Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi. July kha nipi bangzah mah le guai? Bai. July kha nipi tel nawn lo ci o. Nipi 5 hi a le. Nipi 5, July kha nipi 5 om in ah, tua sungah a tawpna penpen tuni nipi ni hi. Nakpi takin a lungdam hang, nipi 5 sung Topa in hong kem in ah, a biakinn siangtho hong puak i Pasian khutbetna tawh pahtawi dih ni leh. Amen, amen, amen. Halleluiah. Lungdam hang ei. Tua ciangin ah, Nuniang ahi zongin ah, Kimkim ahi zongin ah, Mi Nge ahi zongin ah, nungteng amau gankhawi ahih manin hong pai thei lo. Tuni hong kihel thei ahih manin lungdam hang ei. Amau zong khutbetna pia dih ni guai. Amen. Nuniangte hong ding phot sin ua leh, hong ding dih vo Nuniang. Kim hong ding dih vo leh. Mi Nge hong ding dih vo. He. Nuniang i cihte maw, he. Ya lam pekpek ah tuni hong paina uh pen i traffic lo ci vo. Nai 3 hong pai uh. Tua zong, duamna le ngaihomna hi kei leh hong tung lo ding uh hi. Ei a naite zong tung zo lo hi te maw. Tua ciangin ah Kim le Lun zong, hong nupa hong kikhawm thei guai. Nau zong hong kikhawm maw. Lungdam ei, mai nipite ap ni mate. Khutbetna tawh pahtawi dih ni leh, amau zong khutbetna pia dih ni. Amen, amen. Lungdam hang ei. Kei bang kong tun zawh, kong tun kum in ah ZBCS khawmpi Nashville ah hong tung in ah, ka tanute kiangah pai kawm in ah ka nupa uh a, tua lai-ah Nashville ah khatvei khawmpi ka kikhopna hi. Tua hi in ah, tua sungah nong nuamsa mahmah ing. Tu tung in ah, khawmpi ah a pai pen mi 16 pha ung. In ah hotel mun thum ah kikhen ung. Nuam zaizai zawzen e. Ne, in ah ko bel nuamsa ung e. Pasian thupha tawh bang hang hiam cih leh pawlpite in thu ngetsak na hih man un ah lungdam mahmah. I tu pawi sim teng peuhmah hong ding phot dih vo. Om teng khutbetna pia dih ni. Phot phot in ah. Amen, amen, amen. Oh, amen, amen. Na tu kik dih vo le, lungdam hang ei. In ah pawlkhat bel a zian tawh hong ciah kik ung in ah, pawlkhat bel a met in hong ciah kik uh e. Tua hi in ah, numeite in hong zo uh tu tung in ah. Boih la pen numei thum hi in ah, pasal khat bek hi. Tua hi in ah, a masa in ah Sia Lian Phung ding deuh. Khutbetna pia dih ni, amah pen MA maw, MA hong piaksak uh in ah, Pasian kammal tawh Topa in ah, Topa gam lehle dingin ah a lunggulhna bangin ah Pasian in ah thupha hong pia nakpi takin lungdam na ding lai uh. Tuate Kim hong ding dih uh. Amah pen LTH boih tawh Topa in ah hong pia in ah, kum tampi, kha tampi manlahpi a sin uh hi, hihte zong a baih hi tuan lo hi. Tua ahih manin nakpi takin lungdam hang, Pasian minthan nadingin hong zatsak hen. Tua ciangin ah, Niang le, Siamunpi nu Niang le Malun. Malun koi om? Amau tegel, hong ding dih. Dip TH, mate, Dip TH, amau tegel. In ah, tu tung in ah, khanglui lai bang hi leng bel, a kituang khawng kei ding in ah, lei khawng kituan kei ding na ding lai dih vo, tua zah ciang ah Pasian in thupha hong pia, kei bang, bang ci lei a, pakta mahmah ing. Kawl thupha gongzu mahmah ing. Mate, bang hang hiam cih leh nupi hi in ah, nasepna tawh hi lai, innkuan sung vai tuamtuam tawh hi lai, mate, hamsatna tampi tak kawmkal panin ah, a zosa teng zong pahtawina hong pia ing ei. Tu tungah a zo teng zong khatvei pahtawina vek khempeuh in ah khutbetna pia dih ni. Lungdam mahmah hang ei, nuam mahmah hang. Tua ahih manin ah mi kiangah i gen thei a, Nu Lun Man Lun bang ci hiam cih leh, sia aw, ken boih ka lak hang teci zong pang thei lo ding. Na pan theih loh hang na lak himhim pen nang a dingah na kikhuangkhohna tua thupi pen hi ta. Mite kiangah i gen zo kei zong ei mahmah i hoih zawh nading tua pen, tua i sinna dungzui in i nuntakpih theih ding pen tua thupi in, a sin nai lo nak tam mahmah lai ngei uai, tuate zong sangkah nai lote hanciam lai ni. Mate, tua hi in ah nakpi takin ah lungdam, Topa in ah, pilna sin khempeuh zong kitangtung khol lo ve. Kitawntung khol lo, ahi hangin Pasian in ah amau i a kum zah, a seh zah uh pen Pasian in thupha hong pia in ah hong gualzo ahih manin nakpi takin ah lungdam hi. Tua ciangin ah, Siamunpi hong ding dih uh. Siamunpi zong khutbetna pia dih ni uai. Amah zong music lamah, khawmpi ah music lamah, ZBC in ah tavuan hong piaksak hi. Nakpi takin ah lungdam hi. Tua le, tua sung panin ah, pilna lamah boih ngah, letmat hong, pahtawina hong piaksak Sia Sian. Ei na. Hong ding dih uh nang zong. Khutbetna pia dih ni. Hong pai thei teng, a pai thei teng tua hong piaksak, tua ciangin ah, Pa Thawn Mangte a kua le. Om na, mau. Aw, tua zong maw, khutbetna piaksak dih ni uai. Amen, amen. Nakpi takin ah lungdam ing. Tua hong ding kha lo teng le kei bel a zia ni hong ei ko teng. Cidam a kong tun hi mi zong thupi kei dei. Tua ahih manin nakpi takin ah lungdam hang, Topa in ah thupha hong pia hen la, innkuan sung hong zatsak hen, innkuan panin kipanin ah, i pawlpi ah Topa in hong zatsak hen la, Topa minthan nading hi ta hen. Ken thungetna hong neihsak ning ei. Halleluiah, a nungta kong biak uh Pa Pasian. Pilna zong un, pilna a deihte in pilna nei Topa kiangah thu ngen hen. Ci om bangin ah Topa, Laizom pawlpi panin ZBCA huang sungah laisimnate tampi in ah degree la khin uh a, tu tungin ah Topa Pasian, mihing a ka nute uh, ka pate uh in ah hong la leuleu in ah hih ciang dinmun ah hong tunpih Topa tungah lungdamna kong ko uh hi. A hun uh tampi pia ding uh hi. Thungetna tawh pang ding uh hi. Laisimna tawh pang ding uh hi. Tuate khempeuh nasep kawmkal panin ah a sim uh, a zon uh pilna ahih manin, hih pilna pen Topa, amau nuntakna a dingin nambat khat ah hi hen la, a nihna innkuan a ding hi hen la, a thumna ah pawlpi a ding hi ta hen. A lina ah leitung bup kim le pam a dingin ah Topa teci muanhuai hong suaksak inla, amaute na thuthuk sinna tungzui in ah a nuntakna uh ah Topa limhoih limpha hong suakin, a ettehtak Topa Pasian nute pate hong suah theih nading uh leh pilna siamna a ngahte zong Topa thupha hong piaksakin, tavuan hong kipiate zong Topa Pasian, music lamah hong kipia Sia Munpi a kipanin Pa Pasian aw, pilna siamna dungzui-a Topa pahtawina hong kipia khempeuhte tungah zong Topa nangma minthan nading ngentang hong suaksak ta in. Pa Pasian, lungdam mahmah ung. Sangkah khempeuh in pilna kingah kim zo lo a, a tawp donga kuai tunga hanciamna tawh a sepna bawlnate uh thukimpih a, nuntakna sungah Topa khan sung uh a, Topa Pasian aw, na piak boih Topa lukhu nelkai, Topa degree-te nong piak manin ah nuamin na tungah nuam thu kong ko hi. Topa, nangma minthan nadingin zang uh henla, zek uh henla, metbawl uh henla, a zah 30, 60, 100 dongin ah hong pungsak, hong khangsak in ah nuntakna thak a piang Topa, nangma nasep malianpite suak ta hen. Mimal kim tungah cidam udam nam henla, a ban zop theih ding a omte zong lunggulh takin ah a zop zawh nading uh leh a zom zo nai lote in zong Topa ka zop zawh nadingun Topa Kha Siangtho tha hong guan ta in. Tukumin le a beisa hun a ZBC a panin ah degree a la mimal nute pate khempeuh tungah Topa kiang pana hong pai gualzawhna ahih mah bangin a zat uh ciangin ah metbawlin Topa minthan nading le na gam zai nading a suah nadingin thupha nong piaksak ding lunggulhin Topa Jesu Khrist min tawh lungdamna thu ko-in nangma khut sungah kong ap uh hi. Jesu minin Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na thukik uh leh. Tu-in ah secretary pa sam dih ni. Lungdam ei, thuzaksakna tuni hong ding thei ka hih manin ah Pasian min phat ing ei. Hi in ah bulletin ah ken ka na suahsak pah ding hi napi mate, keima i thanemna hi. Hi in ah a masa in ah laibu mate, i laibu Sia Sian Nu, Sia Ma Kim Bawi in zong i group ah hong khah khin in ah, Women Department panin ah fund zonna ci-in ah 2014 pan 2024 kikal Teen Jubilee laibu mate, tua bu khat 20 tawh kilei thei hi ci hi lo in ah, inn khat pan khat ta bu khat 20 tawh lei hamtang ding hi hang. A la masasa, sayen a om masasa hi in ah, a la nunungte zong hong kipia veve ding cih dan khat hi ei. Hi in ah tua khat hong gen nuam ing ei maw. Hi in ah zong a kep in bek kem kei ni in ah, sim in ah hamphatpih takpi ni cih hong gen nuam ing. Tua ciang nambat nihna ah tangtha kuan ding mate, nung ni nih ni ah i maban tua teng a nawk kik ding in ah, numei naupang a kuamah peuh mate, i tawi ding tute ahi zongin ah, screwdriver te ahi zongin ah tawi in ah, lopate bot ding, lopate hah ding in ah, tua hong tung ding thai ciang mate, Tuesday ni nai 6 panin ah nai 8 kikal tua sem ni cih hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah ka no atna Pa Zam Pu pia kha ing in ah, ka mangngilh khat om lai. Lungdam ei Pa Zam Pu. Siapan dena khat pen hong zawhpih khin in ah, tua boih la teng pahtawina mate, thungetsakna tua hi in ah, tua ciang den ciangin ah ankuang a ding mate, tukha suak tengin an hong lui mate sia. Hi in ah tua ankuang a ding siapa a birthday nei lak a kihel ahih manin ah, ankuang a ding hehpihna hong phatsak ding sia piang mate, tua kiseh hi mai ni ei. Hi in ah tuni praise and worship hong makaihsakte mate, tua ciangin ah music hong tumsakte nakpi takin lungdam. A hang pen praise and worship khat a om theih nadingin ah amau i theih loh hangin ah hun tampi tak mate, ni tampi tak a na pia uh hi in ah, nakpi taka ki-apna tawh hong na kalsuan uh ciangin ah music teng ging thei, tua ciangin ah hih bangin ah late kisa thei, tua ciangin ah projector te tawh hih danin ah siamnate zangin ah hong kihel khempeuh Topa in ah a thakin a thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah Nipi Park etlawm mahmah hong suangsak den mate. Tukal pen ka theihkhelh kei leh Sia Sian Nu, Siamah Kim Bawi mah hi kha in cin nakpi takin a hoih hi. A pak nai lo tawh, a paksa tawh mate. Hi in ah, nak hoih mahmah ei. Hi in ah, lingpakte bang ken ka ngaihsut khak ciangin a bang phawk ka hiam cih leh, lingpak cih la tampi tak a om lak panin ah bang ei a, leitung haksat buainate mate in hong zo gawp mah taleh a pak veve lingpak ngaihsun in ci mate la khat sungah. Hi in ah tua phawk thei zel in ah, hih koici saphial leng a hoih diam cih khat bang ngaihsun kha zezen in ah. Hi in ah lingpak i muhdetna, unok pakte i muhdetna pen Pasian in ah mate, hihte tungtawn a tha la ding. Hih leitungah mipil mahmah tampi tak om taleh, mihau mahmah tampi tak om taleh, hih pakte bawl thei kuamah om nai lo e. A taktak a pak hing taktak pen maw. Tua hi in ah Lai Siangtho sungah pakte bang tawh genteh hiam? Mate, i Topa hoihna i ngahnate pen hih pakte tawh kigenteh in ah, leitungah bang ei a, a hoih penpen pakte pen Solomon nangawn zong hihte sanga a hoih zaw a kipuah thei lo ci mate. Tua hi in ah i nuntaknate Jesu sungah Topa muhna ah ei bangmah i kisak kei leh zong Topa in ah i ihmut sung kal nangawn a tha hong pia mate, hong palhsak veve, hong nosuaksak veve, a kammal tawh hong nosuaksak, tua ciangin ah a pawlpi tawh hong nosuaksak mate. Tua a lunggulh, Topa hoihna a lunggulh a, tuni hun tampi tak khenkhia a, biakinn ah Pasian maipha hong zong a ta khempeuh Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tuni kikhawm khempeuh zong nakpi tak lungdam mate. Hi in ah i kikhopnate ah ei mah in ah, zan ni-a bang ei a, thu tomno gen, Cinpinu thugenna ah tha ka ngah mahmah khat pen, i tunna ciatciat panin mainawt ciat ni ci mate. Mainawt ni hi ziau lo in ah, mimal kim, mimal kim, lawmten mainawt na ve, siaten mainawt na ve, nuten hong sem na ve cih hi lo in ah mate. Upaten zong, mipiten zong khat kim khat kim in ah i mainawt ciat ding pen mate. Tua a thak in ah, i lungdam i koh leh zong lungdam a ko ciat ding, Topa in ah tua ding hong deih. Khat zong a val om thei lo ding mate. Pasian mai i zon leh kei khangno hing, kei koima kihel keng ci om lo. Topa min tawh i kalsuan ciat ding mate, thupi tua, tua khat hong gen nuam ing. Zan ni kikhopna zong nuam mahmah, siapa in ah thu tampi tak hong gen in ah, tua tengah Topa in hong kepnate gen maw? Topa hong kepna nam sagih bang hi in ah, a vekpi in lot ngah keng in ah, Topa in ah i nute in ah hong mangngilh phial ta leh zong, hong mangngilh ngei lo, hong kem den hi cih mate. Nute in ah ta it lua in ah bang ei a, nenlum kha zezen cih khat mate. Tua ciangin ah it lua mahmah in ah Solomon hun lai-a it lua mahmah in ah a gei-a ta pen a khat nu a a sih khit ciang a khat in a lak lam nangawn phawk lo kha zezen. Ahi zong a Topa in ah ei hong phawk lo lo mate, hong mangngilh ngei lo, hong phawk den hi cih. Tua siapa in ah zan ni thu hong gen in ah nakpi takin a tha ngah ing ei. Hi in ah thungetna ah i phawk ding ci ni in ah, i pawlpi i biakinn ah bang ei a, tansinzi hong sepsak thei mate, hih huang kim teng hahsak thei nunga pawima Sia Lian Pu mate, Upa Lian Pu in ah nakpi takin ah bang teng a tuak diam thei khangin a hampi teng hi in ah aman na siangthosak sitset tua, hih dan in ah pawlpi vei takin ah kuama mai en lo Pasian mai en a na a sem. A tapa ding zong thu ngetsak ni. Tua ciang siate inn zong tu laitak a sa hiahua kei ci in ah en la bawl thei lo. In a bawl theite i sap leh a sit man bekbek pawlkhat hong ngen ziau mawk un ah. Hi in ah, tua zong kikum in ah siate zong khualum hun ah khuadam taka a om hithiat theih nading uh mate. Khuadam hunte ah zong khualum taka a om theih nading uh tua zong thu ngen ni in ah pawlpi mi kim in hanciam ciat ni. Tua ciang ah Sunday School te khante zong bangmah hong hoihsak zo nai kei mawk ung in nakpi tak kisuang mahmah hi. Hiah building secretary te, building chairman te tawh zong ko na kithusa nuam in ah, a hi thei dan dan in ah pangka bek i tung zong in ah hong vaihawm nung cih tua gen nuam ing. Tua ciang Sia Mung Lian zong hong kikhawm zo lo cih mate, thungetna a kuamah pen phawk ni ei. A ha a bawh le si luang kei lai cin maw. Tua zong thungetna phawk ni. Hi na a huam thuzaksakna cih bel hi kei in ah, Pa Zam Pu nungkal kisuang mahmah ing a, huam thuzaksakna ci a mate, kong gen pen ka lungsim khat nuam lo den e. Hi na hong na maisak in, nang genkhialh pen hong bai a, hong zahpih dan tawh kibang kaih ciang a e. Tua khat hong na maisak in cih gen nuam ing ei. Hi na i thuzaksakna khempeuh Topa minthan nading hi ta hen aw, lungdam ei. Ken zong Sunday School lam pan thuzaksakna khat hong nei pak ning. Tua hong tung ding Sani ni, August kha ni 2 ni in ah Sunday School te Sport Day cih nei ding cih hong zasak nuam ing ei maw. Tua kipat ding pen sun nai 1 pan nitak nai 9 hi ding in ah, i dawn ding kisamte in ah hong zasak thei, group sungah zasak le Sia Mung Lian ahi zongin ah khat peuhpeuh hong dawnsak ding kong vaihawmsak nung cih zong hong zasak nuam lai ing. Biakinn ah 11 le lang a kituah ding in ah, 12 ciangin ah i vek a thungetna tawh pusuak khawm ding cih ka geelna va om in ah. Tua pen circle tournament hi ding e maw. In ah Suwannee Silverback Center a cihna mun ah kizang ding in ah group nga kikhen ding. Sia Mun Pi te group pen a san silh ding, Sia Ma Cing Buai le kei group pen a vom silh ding, Sia Mung Lian ten a pia, Sia Ka Kam ten a kang le Sia Ma Esther le Sia Ma Cing Lek te group pen a seng silh ding. Tua group nga teng pen a min list pen den ciang khatvei hong zasak kik nung maw, group sungah na na etsak un ci. Tua le game tuamtuam zong kimawl beh ding ka hih manun ah, hong pai nuam khempeuh Sunday School naupangte bek hi lo, nu le pate ahi zongin ah, i a dang sanggam le naute zong pai nop vua le zong a kipai thei hi ci. Tua teng zasak nung ei, lungdam. Nupi lam panin ah a nih veina mate lawmbawm le anpham kaihkhopna pen August kha ni 1 ni pan ni 8 kikal, khen thum in hong kisuah nung in ah siate khat ta tawh mate hong dong nung ci hong zasak nuam ung. In ah a tam theithei Topa dingin ah kihel kim cian ni ci, lungdam ei. Lat in ah dingto kik ni in ah. Hin, siate zong a nih veina in vak thunget hong kipan ding mate siapan zong gen hi in ah mangngilh kha mawk ing ei. Hi in ah zong kipatna inn khat inn nih om khin maw. Hi in ah zing ciang zong a maban zom ding uh, mailam ah hong vak toto ding amau i gel dandan a maw. Tua hi in ah siate hong vakna ah zong bangmah buaina haksatna om loh nading mate, tua khat, en zong thungetna a phawk tek ni cih gen nuam ing. Tua ciangin ah, pulak ding ka mangngilh khat nau suakte mate, Pa Khente zongin, Pa Khaite zongin cidam takin ah, nau hong suak thei mate. Topa tungah lungdam i kohna in ah khutte beng ziahziah ni maw. Hi in ah, tua a nau pai lai khempeuh le mailam a pai ding khempeuh zong bangmah haksatna om het lo a, tua a suaksate dan mah a suah nading, lungkia lo in ah, tatsat lo in ah, thungetnate a phawk to zel ni cih gen nuam ing ei. Hei, lungdam ei. Hello. Tuk kik ni le lungdam ei. Hun zakna, thuzaksakna om lo ding sak le, um maw za sang sau za bilbel ei mate. Kei bang bulletin ket ciang tuni man baih ni ei cia. I hun zat ding lah sausak lo ding, program la tom ding, an na dingin ciah ding cia kei bang ka na lawp khinkhian le, um maw za sang sau zon, i sermon zong sau thei maimai maw. In ah, Kha Siangtho i hong na khat dan, hong zat dan le hong hopih dan ci ni in ah, i chairman pa zong na sem mah man kei bang, den bang amah khit ciah ding lian ding hi leng ka introduction teng bang a man khin dan a ka tuat khit hi lai in na sem mahmah mate in, a man hi mate, i Lai Siangtho khat i zat hi a, vangam zong mate, i veka koikoi pawl pua i lut zongin ah, i sawm pen vangam mah a tun sawm i limlim i ciam maw. In a dang a sawm le bel, i sawm le bel a tuam hi in cin. In vangam mah tung nuam taka Pasian a zong hi teh mate. In tua zong hi sa peuhmah ing in ah, tuni i hun ka ngah ciangin a thu ka nget leh, Pasian in bang hoih ding hiam ci-in ah ka ngaihsunsun a, ahi zongin ah kei ngaihsutna lian ah pen Sia Tony kampau khat ka lungsim ah hong suak ahi ve. Bang hiam cih leh ei Khristiante pen Nipi ni sim bek lo a, Sani ni nangawn mate, Pasian thu gen cih ta kigente ahi ve. Ahi hang i nuntakpih lian pen tawm pian e maw. Ahih ciangin tun Lai Siangtho mun khat siate nong gen leh zong, Lai Siangtho mun hong kitel khin leh a patna pan a tawpna ding dong nong thei khin pian ta hi ve ei bang maw. Khristian i hih a khantawn a i hih ciangin, tua ahih ciangin i gen ding zong khat veivei, Topa bang a hoih tam maw i cih kei khat ah i ngaihsutna hong lut den e maw. Hih ci ni ci leng lah, i pawlpite in a theih gaihsa uh a, cih khat i lungsim ah om peuhmah e maw. In ah a bangbang ahi zong ci-in ah tuni in ah, Passover thu tawh kisai ka lungsim ah hong suak in ah, in ahi zongin ah Lai Siangtho pen Johan a lian 13 a neu 17na. Tua projector ten hong hihsak le maw, tua Johan a lian 13 a neu 17na, tua simkhawm ni maw i vekin ah. John, khat, nih, thum. Hih thu thei-in na zuih uh leh na lung uh nuam mahmah ding hi. Tua mei mate. Hih thu ci ahih teh, hih thu pen bang ahi tam cih tuni in ah tua i zon ding, tua a kikum ding hi ni in ah, ki-apna tomno khat nei ni. Mihingte nuntakna hong pia in, Topa, leitung ka nuntak sungun nangmah adingin nungta in, nangmah zia le tongte thei-in, nangmah lim le melte sun semsem dingin nong deih in, piancil a kipanin nangmah lim le melin nong bawl a, pungin khangin leitung zel un na ci-in, nangmah zia le tongte tawh leitung a zel dingin nong deihna ahi zongin, leitung in Topa kisia lawmlawmin om hi mah ta se leh, tuni in ko na tate, laizom pawlpite nong it a, na biakbuk nong zuansak thei a, sihna manna kawmkal ah hi ciang nong kalsuanpih, nong ompihnate hang ka nuam uh hi. Tuni in ka kigen ding uh thute zong Topa, nangmah kammal ahih manin nangman nang sem inla, nangman a za ngaite adingin ah thupha hi ding leh, kei a genpa mahmah dingin zong Topa ka nuntakpih theih nadingin ah na kammalte tuni in ah nang semsak in. Na Kha Siangtho in nang sem inla, mimal kim i nuntakna hong hei ngiat in ci-in, muan nang suan nang le sihna pan a thokik Jesu Khazih min suangin ki-apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Ei lungdam ei. In Johan a lian 13, a neu 17na i sim a, ahi zongin ah ka deih in ah 1 panin ah 17 nong hi ding hi. A hang pen 17 i theih nadingin ah 1 panin ah 16 pen i sim loh phamawh ahih manin ah, tun bel sim kei ni in, ahi zongin ah, a thu in hong gen ning. Hih pen Topa Jesu in ah Paisan pawi hong tun ding ciangin ah Last Supper i cih nungzuite tawh an nek tawpna a nek laitak un ah Topa Jesu hong dingkhia in ah bang ci hiam cih leh, a kawngah a puan vet in ah tuikuang la in ah nungzuite kheng sawpsakna Lai Siangtho mun hi. In hih takah a om laitakin zong Judah Iskariot pen tangthu zong pai in ah bang ci hiam cih leh, dawimangpa Satan in ah a lungsim sungah na sem khin in ah Topa Jesu pen lehhek ding pen na sem khin hi ci. Hih bangin ah Topa Jesu in ah nungzuite kheng sawpsak ciangin ah Peter hun hong tung leuleu in ah Peter in ah, "Ei, ka khe sawp lo e Topa, nang lawmlawm in," na ci in, ahi zongin ah Topa in ah bang ci hiam cih leh, "Nang khe ka sawp kei ding leh nang pen nang le kei kipawl thei lo ding," ci. A tua veve leh, "Ka pumpi nong sil in," na ci maw Peter in. Tua khit ciangin ah a khe silsak ci pak ni. Tua khit ciang hih takah hong paisuk in ah, dena 17na sungah hih thu teng khempeuh ci maw, i theih ciangin ah, tua ZIV mate, Zokam International Version pen bang ci hiam leh, thupha na ngah ding uh hi ci maw. In tua zong a ni in ah gen khawm ni in ah. Ka thulu dingin ah a lawhcing Khristian nuntak zia ci ing in ah. Ong tua dong i tun a lawhcing ding hi guai. A lawh ding bel ding. Lawh ding nai kei ni, lawhcing phot ni maw. A lawhcing nuntak, Khristian nuntak zia ciangin ah i topic i tung zo diam bel thei lo. Ahi hangin ah gen sawm ni in ah. In tu laitak i leitung i nuntakna bang en leng pen guai sia mahmah hi maw. In tua kawmkal ah pen i zon pen bang hi na um vua le no? Sum le pai kizong tangtang ahi ve. A taktak a i zon bulpi taktak pen bang hiam cih leh lungnopna hi zaw ahi ve. Na um uh hia? Ahih kei leh happiness mate. Bang hang? Sum nei leng ka lungnuam inteh, lungkim ning cih khat om ahi ve. Ka cidam leh hau leng, inn golpipi, inn thak, inn nuam mahmah nei leng ka lungnuam inteh, mawtaw hoih nono nei leng ka lungkim inteh, ka lungnuam inteh cih bulpi hi zaw ahi ve mihingte zon. Ahi hang i mu hia le guai? Kimu lo hi. Lai-at siampa khat bang ci hiam cih leh, lungnopna le mate hih neihsa lamsate ka zon pen bang tawh kibang hiam cih leh, i lim, tun hi taka ka lim, ka lim tungah ka din tawh ka lim pen ka delh mah bang hi ci ahi ve. Tun ka lim pen, ka lim ka lawn theih lohna pen a hang pen, kei lim in, kei tai leng amah tai mawk ahi cia, kipha ngei lo hi ci ahi ve maw. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa sungah lungnopna om hi ci-in tuni-in ah gen nuam hi a. Khristian a kicing Khristian nuntakna i ngah theih nadingin ah tuni-in ah Jesu a masa pen hi a, tua pen tuni-in ah gensuk dingin ah i na khatna hi maw, i ngaihsutna i ngim bulpi hi cih kigen masa nuam hang. In tutungin graduation dena siaten tampi tak pahtawi khin in, nasia maimai sam ei maw, hih ZBCA pawi limlim pen a nasiat dan pen lan tawh paih pah mate, panang lut in ah nasia mahmah sam ei maw. A nasiat dan bel gen zaw hi lo e. In Mangten zong lamdang sa maw, a nasiat dan pen. Mangte bang kam ka gen en kei uh ei ve. American lan hong lut, Zomi lan hong lut, bang lan teng lut, ZBCA lan hong lut ci ni. Lawmte lah puantualpi tawh ka le nasa lua. Reverend puan teng mate, siampi puan teng tawh hih ciang a bel zahtak huai ngaungau sam ei aw guai, et bek zong maw, nasa mai cimul bang tho kei e. Nasa lua. In tua graduation ah a gen kammal khat pen hoih ka sak mahmah bang hiam cih leh, graduate te aw ci ve. Tun nam nasep ding aw a kipanpan hi ci sa ve. Graduation tampi a zong tua za kha ning maw. Ei pen i nuntakna pen khat veivei Khristian i suah khit ciang a man kisa e. A taktak a i graduate khit ciang, i sinna teng a man khit ciang a, we are just about to begin. A kipanpan di pan mawk ei ve i Khristian nuntakna. Ko i graduate lai-in ka siapi pan bang ci hiam leh ci leh, tun na pai uh ciangin ci, hamsatna tampi om ding hi, phukha ding. Pawlpi sung ahi zong, mission sung ahi zongin ah hamsatna tampi tak om ding hi. Tuhun lakah kikhai lo mate. Hamsatna hong langpan zong om ding, hong it zong om ding, hong mudah zong om ding. Ahi zongin tuni-in ah tua lai hamsatna na tuah uh ciangin na naseppa, na naseppa kua hi, na master hiam, kua na sem hiam cih phawk in ci se hi maw. In tua a thupi mahmah hi. Tuni-in ah bang hang tua gen ka hiam cih leh, hih Johan 13 sung pen Topa Jesu pen si ding hi ta cih thei ahih manin ah a farewell message a nungzuite tungah a gen tawpna hi. Kei pen a sawt lo a hong kiman ding, hong kihen ding, singlamteh tung hong kikhia ding, hong kikhai dingin ah a si ding ka hi ta hi ci. A Mang lai-in na en le uh cin, the time has come. Jesu i tangthu i et ciangin ah a tamzaw bang ci hiam cih leh, a nu bangin ah, ka lai ah mopawi ah, Kanaan mopawi ah, hihte i sapit uai bei ta ei, mate. Topa Jesu va gen ahi ve. Topa Jesu in bang ci, ka hun tung nai lo hi. Ahih kei leh a tuamtuam len le cin, ka hun tung nai lo hi, ka hun tung nai lo hi, cih mun tampi a gen hi. Ahi hang hih Lai Siangtho sungah na et ciangin ah a hun a tunna pen Jesu in thei hi ci ve. Bang hang hiam cih leh na sim le uh cin, Vangliatna number, verse 3na bang, A Pa in ama khut sungah vangliatna khempeuh ci ve, a piakna tu-in Pasian in amah vangliatna khempeuh a piakna le Pasian in amah a sawl mah bangin ci-in, vangliatna khempeuh le a piakna khempeuh le a sawl bangin amah tu-in Pasian kiangah pai kik ding ahihna thu zong a thei hi. Nak theih lua, lawmpan thei ta. Vangliatna khempeuh Pasian in ama tung pia ta. Tua ahih man aman gen ta hi maw, ka hun hong tung ta hi ci-in ah na a sepna tuni-in ah farewell message hi. I Lai Siangtho ah farewell gente i et ciangin ah Moses in zong na gen hi. Thuhilhkikna 31 le 33 kikal ah a sih ding ciangin ah a mipite kiang le Joshua kiangah kei pai ta ding hi. Bang vaikhak hiam cih leh i Pasian pen hoihtakin na zahtak unla, faithful mate, hoihtakin ah citaktakin Pasian bia un. Kiciang na makai thak Joshua uh thu mang un. In Joshua zong tua bangmah in ah aman ding ciang bang ci hiam cih leh, hoihtakin Pasian thu mang unla, a covenant, a thuciamte hoihtak mang un ci ahi ve. Paul uh i nuntakna zong en leng sawltak 20 nung leu a, i Bible study a zong khat kigen khin siate in ah, bang gen hiam Paul uh in ah, aman, amah i final message ah, Jesu sungah, ahih kei leh ministry sungah faithful ding mate, citak a na sem ding le siaman lote na kidop ding uh, tua vaikhak hi Paul uh in. Tunin hih Johan 13 ah Jesu i message pen, hih a dangten message a gen uh ciah a kammal tawh gen hi. Ahi zongin hih ta Jesu in bang tawh lak hiam cih leh action tawh lak hi. Bangci action lak hia, den a i genna, kuang lai mate, puan ci ve ah, puan a kawng ah gak in ah ci. An nek laitak a dingkhia in ah gak in ah hiah kuang la in ah Jesu in ah a nungzuite khat khit khat a khe silsak hi. Nunglam deuh khat i pawl in ah khat, i kipat kik khit ci ni. Kammal bang mang suah pak zen hangin. Tua lai zong mate ia, Nu Lian ci dia, Nu Kim ci dia, ia nupite hun khat in ah hi takah siate khel sitsak mate. In tua laitak i deihna bang ahi tam cih zong ka lungsim sam ahi zongin ah siate zahtakna zong hi in cin. Hih takah pen Topa i sung lah pen bang hiam cih leh kiniamkhiatna, nambat khatna kiniamkhiatna lahna hi. Nambat nihna bang lak hiam cih leh siangtho ding kisam hi. Kisil cih ciangah siangtho ding kisam hi. In tua in bang tungsak hiam cih leh tawntung nuntakna ah lungkimna, ahih kei leh a picing Khristian nuntakna tua tegel in hong tunpih hi cih tuni-in ah a gen nuam hi hang. In tua sung i tun theih nadingin ah koici et leng hoih ding hiam cih ciangin ah hih context i et ciangin ah Topa Jesu in bang a gen lai, a gen hun ah bang om hiam cih leh Paisan Pawi a tun ding laitak hi. Lai Siangtho nen leucin Topa Jesu pen Jerusalem lut laitaka la tungtuang, aina, sakol tungtuang, la tungtuang, la no tuang mate, la no tungtuang nai pen bang ni ai ta? Tuni e. Sunday maw. Nipi ni ang lut e ve Jerusalem. In a min Hosanna, Hosanna ci. Phat ziahziah. Hih ciang Monday ni a Topa Jesu bang hiam cih leh biakinnpi sung lut in ah na zuak khempeuh lawnkhia mang ahi ve. A ni thum ni ciangin ah uliante tawh kam kikum in ah ulianten thah sawm. Mate, hih pa peuhmah that loh phamawh ding ci-in ah. Tua khit ciangin ah, a ni li ni ciangin ah, a ni thum ni Wednesday ni ciangin ah tua Paisan Pawi a nungzuite tawh a nekna uh hi. Ahi hang, hih tak bel choyon chet khat ci-in ah, lai bun nih ka simna ah khat in ah, ni thum ni ci-in khat in ah, ni li ni ci-in koi zaw man diam bel thei khang in ah. Bangbang hi ta se leh, ni thum ni ahi zong, ni li ni ahi zong in ah, Topa Jesu in ah a nungzuite tawh an hong ne in ah, tua a nekna pan a hong vaihawm khiatna hi. In hih sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Paikhiatna a lian 12na Paisan Pawi i a mengpi mate, Paisan Pawi taktak pen Topa Jesu te i zat pawipi taktak piankhiatna pen Paikhiatna a lian 12 sungah Paisan Pawi i tangthu om hi. Hih Paisan Pawi pen Jew-te in gam a ding ci ni, Jew mite a dingin a thupi mahmah khat a kigen hi. A hang pen bang hiam cih leh, Hih Paisan pawi hangin ah Jew-te pen gam ci-a hong piang uh ahi ve. Nation, gam. Tua ma pen amau pen Joseph hanga hong pai in ah, tua Egypt ah hong pai in ah, hong teng miaimuai in hong tam semsem hi lel in, gam mi cih dan amau bang mi, koi nation cih bang a om nai hi lo ahi ve. Ahi hang mi hong tam ci tang tam a, mate, Egypt-te sang hong tam zaw phial ding bang a tun ciangin ah, Egypt kumpite in ka laisa hihte peuhmah salin i bawl kei leh ei tungah, mate, ei sang dong hau zaw, ei sang dong tam zaw ding, eite ni khat nite control zo nawn kei leng cihna tawh, tua teng hanga amau hihte salang suak, salang piang ci pak ni Israel-te. Ahi zong kum za tampi hong cin khit ciang kum Topa in a thungetna teng dawng in ah, hiah Paisan pawi ci-in ah, Paisan pawi pen a khat, a dang khat in zong ciamteh le new beginning, mate. Jew-te a dingin ah kipatna thak, gam a a pianna uh, ahih kei leh new beginning, a thak suah ngiatna uh, Pasian tawh a kizop thakna uh zong ci-in kiciamteh hi. In hih sungah bang hang thupi hiam cih leh, hih Paisan pawi hong tun ciangin ah, Mosi in ah Pasian i thupiakna tungtawna hong makaih in ah, gimna nam 10 ci pak ni tuate, hong tung ci ni tuate, en nawn kei ni in ah. Hih sungah a tawpna a thupi penpen Pasian in bang sawl hiam cih leh, Paisan pawi ni hong tun ding ciangin ah, innkuan sim in ah gan tuu ahi zong, keel ahi zong ci ciat hi, hi tak a maw. In mun dangdangte ah Israel-te i nuntakna khat leng tuu hi zaw maw. In ahi tangah pen tuu ahi zong, keel ahi zong ci. Kum khat kim a pa maw, zong dingin ah natna bang lo ding, a hem lo ding ci mai nin, a siangtho tuuno ahih kei leh keelno hi dingin ah kum khat kim pha ding, a pa hi ding cih tua inn simin la ding hi ci ve. Inn simin la ding, innkuan tamte le a tawm a om le zong hawm ding. Koici hawm ding hiam cih leh, amau tun a nek ding uh cianga a gaih valte pen pai thei lo, haltum ding, ahih kei leh a nek hawm ding ci hi in ah. Tua pen Pasian in ah teltaka vaikhak sese ve. Tua khit ciang hih pen kituihuan thei lo, em ding hi lai maw. In ah, ahi hang a si pen kitakkhiasak dingin ah, a si pen bang ci hiam cih leh, Israel-te i bangkongah kizut ding hi ci ciat hi maw. In ah, hih a si lam pai leng, tua mai in ah, Murphy a ci lai-at pa khat i gen pen hoih ka sak pen bang hiam cih leh, hih sungah ci, tuuno in ah a sih manin ah Israel-te a suakta ding hi lo in ah ci kiu ciang maw. Ahi zongin ah a sih manin ah a suakta ding hi zaw hi ci ciat ei maw. In tun a tangthu i theihsa i ciah tuang gen pak ing. In ah hih kongkhak tungah hong zut ciangun ah To Pasian in bang ci hiam cih leh, hih zong nidang khawngin ah kikupna khawng om zelin tua, hong pai in ah hong that hi ci ei maw. Si bang lo khempeuh Topa in ah a ta uh pen ganhing nangawn a that hi, hi tak a maw. Pawlkhat ten bel vantungmi a that hi a ci zong om ei, dawi a sawl hi a ci zong om maw. Ahi a Lai Siangtho in bel ci ei ve. When I see, ci ngiat ei ve. When I see the blood, mate, sisan ka muh ciangin cia, ci mawk ei cia pen Pasian hi mawk ei ve. Pasian in a piak hi mawk ei cia maw, hih Lai Siangtho Mosi tungah. Ahi cianga hih kongkhak a zut dingin ah a zan ciangin ah Pasian hong pai ding. In ah kongkhak ah si a tat a kimuh leh paisan. Ahi hang a tat lo khempeuh un bang thuak hiam cih leh, a tapa uh pen thah si, ganhing nangawn si ci zen ahi ve. Na siat dan maw. En ahi takah bang sin nuam hiam cih leh, hih sisan i vangliatna pen, hih sisan i kongkhak zutna sungah Pasian hong lut lo in ah kua teng om hiam cih en hi lo ahi ve. A sungah kua teng mawh nei hiam cih zong en lo ahi ve. Bang en lo lai hiam cih leh, a sungah bangzah tak gilo a, gina lo a, picing loin, mate, gen bang ta se leh, a sisan a muh ciang a paisan hi mawk ahi ve. Amen. Tua hanga Israel khempeuh suaktakna ngah hi. Tua hanga paisan pawi, mate, Pasian in hong paisan, a paisanna a genna uh hi. Jesu sep ding, Jesu sisan i sep ding hong genkholhna hi. Tuni-in ah maw, Jesu sisan hanga maw, ei hoihna hi peuhmah lo hi guai. Khatveivei pen maw, i Khristian nuntakna a sawt luat ciang, Hoih kisa thei bua ei pen. Hoih kikhasa kha pahpah. Tep le muam i zat loh manah a hoih hi lo i maw sanggamte. Nipi ni sim na kikhop mana a hoih hi tuan lo. Kikhawm lo ding cihna bel a tuan lo maw. Lai Siangtho i sim den man zong hoih hi tuan lo e guai. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh mi khempeuh ci e. Ci dih sun ma mi khempeuh, mi khempeuh, mi khempeuh mawh khin a ci mawk ahi ve. A hoih le hoih lo zong a mawh khin limlim ih cianga tua pen mi khempeuh mawh khin ih cite a hoih khat zong om lo, siang khat zong om lo. Ai cia kuamah lot lo. Ai hang tuninah Paisan pawi a sisan hanginah Israel mite a suahtak bangin tuninah Jesu hong sepsak sisan hang bekbekin a tuninah eite zong a suakta hi ve ka sanggamte. Tua Topa min phatna pen i khutbetna tawh. Khat veivei ciang en ei hoihna kisa kha hi. Ko siate in bang hong en leu cin maw, no sang zong hoih lo zaw ding tena, chairman pan bel hong, no hong supian in maw. A hoih lo mah hi ung, hong kigen le zong. Ko zong hoih man cih a, a ding hi lo hi. Hoih lo peuhmah. Ahi hang, aw, i Topa hoihna lawmlawm e ci. Topa hoihna min suang bek a hong ding ngam ka hi uh. Hi kei leh din ding ngam nading om lo. Pilna ci leng ei sang nak pil zaw sia si kei khai. La bang mate. Ka pilna tawh hong teel hi lecin. Ka pilna, ka siamna, ka hauhna tawh hong teel hi lecin. Kei sang a hau zaw, a pil a siam tam zaw aw Topa. Tuate bang bel ko Pasian nasemte la mahmah hi ve. Hoih het lo, kicing het lo. Ahi hang Topa nong teel man hi ei. Cih ngaungau hi. Den cia zong gen lai ninah. Ka hoih loh man uh a zong, mate. Ka kiphatsak nading uh zong om peuhmah lo hi. Kiphatsak nading khong kong pau khak uh le zong tua zong ko ma khialhna hi in cin. Ahi hang, den ciang gen ding tawm khat lepak leng. Kisilna ah zong nam nih den ta gen ninah. Ahi hang tua Topa Jesu i gen kisilna pen, khe ciang i silna pen, pianthakna i ngah khit cianga, nisima i kisiansuah a kulna, a genna zong hi in. Tua munah zong, ko zong tua bangmah e. Nisim mah uh a zong ka mawhna om, ka paukhialhna uh zong om. Ngaihsutna hoih lo zong tampi hong lut cin e. A tua teng zong nisim a lai Topa. Hoih kei tak ei tua ka ngaihsutna. Ai tua ka pa hoih kei si e. Ka tua bang ka gamtat hoih kei si. Cia nisim a ei zong a kinsia, a kim na thumthum a kisian suahsuah maw. In tua hinah, siate tungkhua zong hong ding lo ding pawlpi mite. Nunga Sia Mung Bawi hong gen pen thupi sa hing maw. Pawlpi siate, makaite khong tawh nak din la lo ding. Ding lo ding cihna bel a liang, tua tungah depend lo ding, tua ding cip lo ding, i biak Topa en ding. Tua tungtawna, i siate dena sia, chairman pa ci, a hoih kei le zong, a cin kei le zong, sia thungetna kisam hi a. Ko zong ka thanem uh nak om luai. Thugen ding mah om lo, ngaungau hun om hi ve. Bang i gen mawk tam ci thu i ngetnget a. Topan a hun khong ang pia kiaukiau kei le khat veivei bang ong piak loh dekdek hun ciang mah om nak, hun nak tam lua hi. I keu hun tam lua hi. Tua hun ciang i pawlpi sungah no bang, na nel uh leh ka laisai. Pai vo i siapa, ai kei leh i sia tua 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 maw, ai kei leh khatkhat ta nong sap ding nong a nau le zong. I sia teng pai di vo. Thu ngetsak nung e. Tha nem lo teh, ahi zongin mata. Ong ci le teh ko ka laisai. Kua bang lawmlawm ong ci, ci peuhmah lo ding hi uh. A pualama nong gen uh sang, a sungah ong gen leu teh, mate. Sia Santu cih dana. A pia mama pio ne no cin. A the ma bia pio ra cih dana maw. A pualama i kigensak, i pawl sungah thu kigensak ding, kikaikhawm ding, ka lai. Ko bel zaza. A khuk din ngam hi uh. Siate zong tua cin teh maw. A dang teng zong. In koi lam tung i a le. Ina Paisan pawi lam pai kik nina. In Topa sepna zong tua Paisan pawi bang hi cih tua a bulpi a gen nuam hiang ina. In hih, hih Paisan pawi le Topa Jesu hong kizopna tawm cilek gen nina. Tuuno, ai ke keelno, kum khat, a pa, a siangtho, pauban om lo hi maw. I theihsa i sia tampi tan gen khin hi. Ai ang connection i bawl nopna ah. Korin a nihna a lian 5 neu 21na nen leucin. Korin nihna, Second Korin 5 a neu 21na. Topa Jesu pen pau ban om ngiat lo a, mate, mawhna khat zong tawh om lo pa hi guai. Mihing banga naupang pana hong golto hi napi-in, thu a kisit ciang, Jerusalem a thu a sit ciangin ah pau ban khat zong om lo hi mawk ahi ve. Pilat bang pan bang ci, hih pa mawhna khat zong thei keng, a sih nadingin a mawhna khat zong thei keng, ci-a pulakin a khut nangawn a sawp liang hi mah. Na en leu cin, hih tun mawh nei lo tuuno Johan, tuiphum Johan in ah Topa Jesu hong pai ciang bang ci a leh, aw, hia takah mi khempeuh i mawhna a lakhia ding pa, a puakhia ding pa, Pasian tuuno hong pai hi, ci hi maw, Johan, tuiphum Johan in. In Lai Siangtho i et ciang pen Topa Jesu pen hih Passover Paisan pawi a tuuno ahihna, a lahna pen Lai Siangtho in ah teltakin gen ahih manin ah, tuni-in ah zong gupkhiatna taktak i cih pen i Topa Jesu i sisan hang hi guai. Dena i gensa mah bangin ah, Efesa a lian 2 a neu 8na sungah zong ci mate, tua pen i up ziauna pen gupkhiatna i ngahna i zen vua guai. In nunga khawmpi sunga Sia Thang, Kam Za Thang ena, Kam Khua Thang, Dam Khua Thang. Tuan a gen pen thupi mahmah hi. Online zong om hi. Jesu taktak i neih leh maw guai, a piangthak taktak i hih leh pel, mi khawng zong it zo ding ci ahi ve. Nak hi ve. Aia it zo den ding i cih ciang zong it loh hun zong om mah e, tua bel man e maw. Aia mi khat pen muhdah ci ta, muhdah cih bang pen, muhdah den kei cih bang pen om thei lo hi e, piangthak mi khat a ding. Ahi dia guai. Amen i ci thei dia. Amen. Tua i ci tuni-in ah kong sittelsak nop khat bang om hiam cih leh, tun sia tampi takin ah thu gen in ah, en bel a hoih i sak ciangin, aw, ka sanggamnu a ding hoih si e, cih khong ngaihsun thei ve. Ahih kei leh i ci phat loh khong om leh, i tua ka gen, a gen bang bel ka lua, ua pa, ua nun zal na hoih di ven khong i cih thei hi maw. Ahi hang tua kong gen ding pen no le no na kisit un la. Jesu i sepsa sisan sungah mate, tua sungah na om takpi hiam? Tuni-in ah no le no question na kidong un. Tua Pasian hong piak gupkhiatna, a mawkna i ngah gupkhiatna na ngah takpi hiam? Den ciang a phi hong gen ding hi maw, na ngah le na ngah lo, tua na taih leu cin. Okay, next. Dena i gen, hih thute cihna dena i simna sungah nambat khatna i gen bang hiam cih leh kiniamkhiatna. Topa Jesu in hih takah nungzuite khe hong sawpsakna pen nambat khatna kiniamkhiat lahna hi. Kiniamkhiatna lahna hi. Bang hang, Johan a lian 1 neu 1na, Topa hih the word become flesh, mate, flesh. Pasian, hih kammal pen Pasian hi a, a cihna, mate, hong nungta hi a, khit ciangin ah amah pen Pasian tawh om a, na khempeuh ama tung pan hong kibawl hi a, ci a, Lai Siangtho in hong gen ngaungau kei ve. In tua hi pen amah pen Pasian hi ci a, tawpna khupna maw. In Pasian pen ei bangah hong piang in tun, tua mipa in a khe sawp cih mawk pen, tua zahta kiniamkhiatna lahna ding koi a mu nawn dia mate. Khe sawp ngeungeu. Tuni-in ah kiniamkhiatna lahna. Topa Jesu in gen ziau le zong kingai ve. Kiniamkhiat un. Mite hehpih un, ci le zong a kingai ve. Ahi hang ama kudai no hong sawp ngiat hi mate, a nungzuite hong sawp ngiat hi. In Jew-te ngeina ah a et ciangin ah, a nasemte nangawn in ah a pute i a pite khe sawp lo ci ve. Na dang khempeuh a hihsak hang a khe uh sawpsak lian lo hi tuak hi maw, traditionally a. Ahi hang hih sungah Topa Jesu in hong sepsak ciangin ah, na ei i pongman, i yuya traditional i neihna ngeina khengval a Pasian in na sem in ah kiniamkhiatna hong lak hi. Tuni-in ah Topa Jesu in bang lak hiam cih leh, Khristian thu um takpi na hih leh kiniamkhiat ding hi, a ci hi ta hi ve. Amen i ci zo dia. Ei, na gei-ate na ho vo guai. Kiniamkhiat ding kisam hi na ci photphot vo. Kiniamkhiat ni na ci o, kiniamkhiat ni. Kiniamkhiatna cih khawng pen Jesu sungah i bullutna a kilahna hi. Pawlpi meeting khawngah pen kithei mahmah ve tuate maw. Ahih kei leh Zomi Innkuan meeting cih khawng, minam meeting cih khawng. Kithei mahmah hi tuate. Picing khat pen a picingte nen leucin pau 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 khol lo hi. A tua ci na sa na uh a, kei bang mi thupite ka et ciang pau pau khol lo ei ve. It om hithiat in a kisam pau ei ve. Tua i Global Zomi kidemna, Zomi Lengthe kidemna, Sia JK Kami a cih khat hoih sa mahmah kei ve. Mungpi Mungmung tua keyboard tumpa a siamna pen ci ei ve. A kisamna a tum in a siamna pen a kisam lohna zong tum lo hi ci se ve. A siamna pahtak a genna maw. Tua hi in mi picing, mi siam, mi pil hi, ahihte pen a kisapna zong pau hi. A kisap lohna zong pau lo thei. Tua khat pen i Khristian nuntakna kimu thei. In Andrew a cih lai-at pa khat in bang ci hiam cih leh, hehpihna i a zung pen koi a om hiam cih leh kiniamkhiatna a om hi ci hi ve. Tuni in kiniamkhiatna khong i neih kei leh zong maw, mi hehpih khong zong, mi khong zong kihehpih khol lo hi tuak pah lai ve. Ei pen kiphasak gaugau in mi hong hehpih si ngei cih leh zong, tuaten zong thei lel ding e maw, i zuaupi ahihna zong thei lel ding e maw. Tua ih ciangah kiniamkhiat cih ciangah mi mai khempeuh ah kun in pai khaukhau cih pen kiniamkhiatna hi tuan lo ia tua zong maw. Min hong sim din, min hong ne leh hong thei lel lai ve. Ahi hang tua kiniamkhiatna i neih theih nadin guai a kisam bang hiam cih leh, dena i tuuno i nasepna kisam leuleu ahi ve. I kiniamkhiatna i kei leh maw, tua tuuno sisan nasepna pen nang a ding hi nai lo kha ding hi ci nuam hi ngei. A khauh lo dam thei lo. Pa Mung a khauh lo hia. I kideihsak man hi guai. Khristian cin nungta meimai in maw, ni khat ni ciang si ding hi leh pammaih lua hi. Mi a ding khat zong sepsak man lo ding maw. Pammaih lua i nuntakna pen. Tutung khawmpi a bang pen ka lai naupang khangnote thang a huai lua. Lam ziahziah. A la thei maw, a thei lo maw cih khat bel ka lungsim a bel ka second thought a bel om in. Ahi zong Pasian biakpiakna bel lamin nuamsa in diang cih mawk pen a thupi khin limlim hi a ci kai kei bang maw. Kisam lai hang ei guai pawl pen. Tuni bang worship leader ten a mai hong pai vo ci, khat zong pai lo. Kei bel a mai pen i khin kai cia ka pai nading om senpi pa nawn lo eh. Khat zong pai lo mawk i ve. A kua lau i tam cih khat, a worship leader te lau maw cih khat. Suakta nai lo lo hiam maw cih khong ka lungsim om mai. Tuni hong gen ning, suakta khin hiang. Jesu sisan hangin suakta khin hiang ei sanggamte. Amen. Kai khatvei ding dih ni. Khua lum pian i mu kha leu te hoih kente. Hong kizia phot vo, hong kizia phot vo. Khat, nih, thum ka cih leh deih taka awng ding maw i thaneih za. Ready hia? Okay, khat, nih, thum. Khatvei lai, khat, nih, thum. Khatvei lai, khat, nih, thum. Okay, tu kik ni. Suakta pah lo hi ve. Aina. Korea ka en ngei kua teng. Korea te pen nen leucin, Kanci khong a mate, i tui gei khua paina deih taka mual tung khua pain awng seu ei ve. Tua pen hi khatvei ka Google le bang ai tam ciak le. Amah pen stress out mate. Hi i puak gimna le lungsim kha a tuamtuamte pen outsak mahmah na hi taka deih taka awng a ci awng khe mang ei ve. Korea ka tam deuh se maw. In na awng zelzel leucin. Nawt thei kei le zong guai. Ia biakpiakna kikhopna worship sungah pai in deih taka la sa ve vua. Tua sungah suahtakna om lua hi va aw. Tuiphumte diang thei lo ding cih bang om lo e. Tuiphumte sei dei thei lo cih bang om lo e ve. Ei a pen suahtak dandan hi. Kha Siangtho hong sawl dandan hi. Kei bang ko maw hong sawl zong om ding ahi ve. Ahi hang lau na hi ve vua. Lau hi ve. Hangsan lo hi ve ei pawl pen. Ke, mai nipi a kipan a mai a pai ding. Hangsan taka lam ding. Okay? Khut betna tawh kipsak ni. Hong mu kai maw khut beng teng. Khut beng teng mu kai maw. Mai nipi ciang na pai kei lang kisam kei te ta. Okay, sermon lam pai kik ni na. Khatna dena kiniamkhiatna. Tua pen Jesu hang mah hi. A nihna le a tawpna bang gen nuam hiam cih leh siangthona. Hih takah a masa a Peter in bang ci hiam cih leh nong sil veve ding le ka pumpi nong sil in ci ei ve. Ahi hang Topa Jesu in bang ci dawn ei ta? A siang khinsate kisawl kisil kul nawn lo ci ei ve. A gen nopna bang hi ding hiam cih leh, dena i cih piangthaksa na hih leh, Jesu sisan tawh sawpsa na hih leh sawp kul nawn lo. Khatvei a man. Khatvei pianthakna in piangthak hi ta man. Kei piangthak leuleu cih bang pen hi thei lo ei ve. Ei mi pawlkhat pen revival crusade sim piangthak den kei cih kha om thei in maw. Ahi hang tuate zong bel a piangthak sa maw, piangthak nai lo maw, piangthak kik maw thei khang in, ahi zongin ah pen pianthakna pen khatvei hi. Ahi zongin ah ki-renew kul den hi maw. Tua pen Topa Jesu in a sep tua ei ve. A khe, na pumpi pen siang khin ahih man kisil kul nawn lo a, ahi zongin ah na khe pen sil kul hi. Continuously mah i bangci dia siangtho nuntakna i cih pen tuni i sian hun om ve. Zing ciang i sian loh hun om ve, tua ciangin a Topa siang keng ei. I khe i sil zel a kul hi. Mi pen siang, tua pen gupkhiatna a genna hi nawn lo hi maw. I nuntakna ah i ngaihsut siang lonate, i gamtat siang lohna, i kampau sian lohnate, i sepkhialh sian lohnate pen i sian kik zel nadinga i sil zel a kul hi guai. Tua ahih manin tuni-in ah tua pen zong kuang sepsak mah hiam cih leh Topa Jesu mah tungtawn a, Topa mah kiangah, "O Topa, hong maisak in," ci-a Topa sepna tungtawn mah i bulphuh ding ahi hi cih tua tuni-in ah nakpi takin kigen nuam hang. In ah dena tawmkhat hong leh kik pak leng a tawp nading bel sam in ah, ahi zongin ah Jew te in ah Paisan pawi pen new beginning mate, new nation ahih dan mah in zong tuni-in ah Jesu sungah ei zong i lut ni-in ah pen ei zong new beginning i hihna zong tua zong behlap nuam in. Bang hang hiam cih leh Korin nihna lian 5 neu 17 ah bang ci ei ta, Khazih sungah mi khat om leh a thak suak a mate, a ngeina lui khempeuh bei in, the old has gone, the new has begun ci mate, nuntakna thak, ei pen mi thak suak gige hi ve. In tua pen i mangngilh het loh ding. Tua khit ciangin ah tun dena i question te hong dawng ta ning in ah. I pianthak ciangin ah Efesa a lian 1 a neu 13na en leu cin, i pianthak lian Jesu honpa gonpa na san ni, Topa nangmah i sepnate sang ngei, um i ngei. Kei a ding hi ei. Si cei nang tho kik cei Topa, nang pen kei a ding ka Topa hi teh na cih ni-in ah Kha Siangtho pen nang sungah om hi ci ei ve, Efesa lian 1 a neu 13na. In tua Kha Siangtho hong om nak leh bang kimu ding hiam cih leh Kha Siangtho a gah hong kimu ding ei ve. Tua Kha Siangtho gah pen koi ah kimu hiam cih leh Galati a lian 5 a neu 21 pan 23na kimu hi. Tua Kha Siangtho gahte bang hiam cih leh itna, lungnopna, lungduaina cihte, love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, goodness, self-control. Mate, ei le ei kikepzawhna, mi tungah itna lahzawhna, lungdamna, lungnopna, lungkimna. Ei pau in bel kibang kei, heuheu kei na. Ahi zongin ah tua gahte i muh ding hi guai. Tua gahte na muh ciang maw guai, hih a kicing i Khristian nuntak zia pen a tung hi pan hi ve. Gilo vauvau cih bang hi thei lo hi Khristian nuntak zia pen. Mi khawng mudah vauvau cih bang hi thei lo. Tun zong ei pawlpi teng pen bang ci ding hiam cih leh i kimuh sim kinohset ding. Amen. Dam hia, senpi hia, kicil ding. I gen ding dam om kei le zong phamawh lo. Kilen limlim ding, kinuihsan ding, kimaitai ding. Amen. Spiritual gahte, mane spiritual fruit. I Kha Siangtho gahte i zat kul tai ve. Kimaitai ding, kinohset ding. E guai, i senpi hia? Senpi kei cih le, oh, bang om hia? Thu i ngen dia. I pah le lai ve. I sep theih bei a tua bek mai lo maw? Sum le pai i neih le i kihuh le i kihuh zaw, i neih zawh kei le thu kingen ding. Oh, thu ngen ni. I pah lel dia ve maw? Tua pen i piak theih lian pen hi ding. Tua ahih man tuni-in ah a kicing Khristian nuntakna i nungta nai hiam? Na nungta nai hiam? Tuna nungta nai kei leh, nambat khatna ah, dana i gen, Jesu i sepna sisan kisam na hi a. Tua in bang tunsak hiam cih leh, kiniamkhiatna le sianthona nuntakna hong tunpih hi ci. Tua hi manin tuni-in ah, tua dingin ah mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. In ah genkhial om leh tawh note le Pasian hong maisak un, la hoih sunsun Topa in thupha hong piaksak hen. In ah i vekin ah dingto in ah Siapan thupha piakna hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah Sia Piang in ah an na ding hi leh maw. I vekin dingto ni. Thu ngen ni. Topa, biakinn hong tunpih bek tham loin ka nosuah kik theih nadingun Khristian nuntakna mawhna kimaisakin kiniamkhiatin thupha kibawl ding nuntakna ka zakna uh dungzui-in a za bek hi loin mimal kimin ka nuntakpih kim theih nadingun kote mawhna khelhna pana hong tankhia Topa Jesu Khrist hong hehpihna, a bei thei lo Pa Pasian hong itna, nisim nuntakna lam hong pi hong makaih den, hong kithuahpih den Kha Siangtho ompihna in eite khempeuh tungah tua thupha hong kip paisuak den ta hen. Amen. Vanglian Pa Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni nangmah phatna biakpiaknate nuamtak nong gualzawhpih khit ciangin ah, aw Topa, na tapa siangvunpi tungtawnin zong Topa nangmah khante gilvaktakin nong vaknate hangin lungdam kong ko uh hi. Tu-in zong Topa taksa dingin ah, aw tukum suak birthday neite in ah Topa kidongin ah hong piakkhiat uh an le tuite zang ding ka hih manun Topa hong piakhia na tate, suakha suani a dawng na tate neu pen a lian pen dong tungah cidamna lungdamna om hen la, hihte in amaute a dingin ah, aw a lunggulh thuphate uh a sanna uh a thak a nangma sungah Topa nangma kha an vahna, aw kha gilvahnate a ngahna uh ankuangte suaksak bek tham loin ah, an sep a bawlnate uh ah Topa lawhcin daupaina, aw mailam a suan in suakhate kum tampi a dawn zo semsemna uh ankuangte hisak ta in, na kiang hehpih kong ngen uh hi. Bek tham loin Topa zangkhawm mimal kim a dingin sung le lai tawh kituakin ah, nekkhial dawnkhial om het loin ah cidamna lungdamna hisak in, ci lungdam ko kawmin Jesu min suangin thu ngen ka zangkhawm ni, kum biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, a vek khempeuh in Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen aw. I vekpi in an na kim nei guai.